seksi ina HKBP Tangerang Kota. Dohot tema Beta Hita tu Bethlehem. Subtemana marhite pesta Natal seksi perempuanon sude aka perempuan marlas miroha gabe sitidang ni Yesus na tugui diganup aka inganat tabe. Amanginang asa homi ibadatanon upang idohami rap mahita menjaga ketertiban, termasuk akahen potai bolebui di pageleng masuarana, bolebui di silent saja. Pada saat ibadah non upang idohami tong tuaka amang dohot dainang bolo nengadong marpoto unang polaro rame-rame tu ciolo siabang ku beda amang dainang ga ya, jadi supaya tertib. On time do kita masuk jadi non jam 10 masuk ma prosesi. Penari penyambut prosesi siap? 5 orang ya. Aka ina namina baruro langsung ma hundul tu inganan naung ditotuhon sesuai dengan week masing-masing. Ati buah adong selama latihan dak yadoh kan gitu. Nganeng masuk barisan prosesi yang menginang upang iduhami hundul mahamu dinganan naung ditotuhon. Amanginang ala naing masuk nama barisan prosesi upang idohami jongjong mahita salurna.
Tapasonang maundul di hudulatai nang udah Bu. Udah. Salam. Silangon imata daholong ni debata tu portibion. Dile hondo anak na nasasadai bain haluot tasyad dosa. Ima nata pestahon hatutubuna di bagasan tikion. Bibelon imana marisi hatani debata. Marhite hatani debata. Tatandama ise do debata. Nagabejolma jalamian di tonga-tongata. Lilinon iman apa tuduhon. Aduh. Hatiuron. Lilinon iman apa tuduhon hatiuron nasian debata. Nama norangi ngoluta. Ai iba na do panondang di portibion. Nama nondangi ngoluta. Napaluahon hita sian haholomon. Hupangi dohami amanginang asa tertib taihuton ibadah. Huriani tuhata marlas nirohado hita di Borginon alabui hita mamestahun pesta parningotan di hatutubu ni Jesusi marhite punguan seksi parokuan HKBP Tangerang Kota nuaing jumulo mata bege kata sambutan na parjulo upasata mimatiki tu ketua panitia Natal ima inang Nyonya Sintua Firman Siagian Lika Prida Boru Tapobolon. Shalom. Horas madihita amang dohot inang. Selamat Advent madihita sude. Selamat Natal madihita saluhurna. Puji syukur kehadirat Tuhan Yesus Kristus yang telah memberikan kita kesehatan dan juga yang memberikan kita waktu yang indah untuk berkumpul di tempat ini, di gereja kita yang kudus, untuk memuji memuliakan Tuhan melalui Natal Seksi Perempuan HKBP Tangerang Kota tahun 2024. Nani hormatan, amang uluan, Huryana Midison, Ima amang Pendeta Resot, Sabar Manulang, Songoni di full timer,
Amang Purba, dohot Amang Sardono, Inang Sihol Marito, dohot Songoni, Inang Bibel, nang keluarga, Maulea tema di Haroroni, full timer nami di Tikyon, untuk bersama-sama kita merayakan Natal di tempat ini. Demikian juga kami mengucapkan terima kasih untuk kehadiran daripada Amang Pendeta Emeritus, Amang Silitonga dengan Inang yang hadir saat ini. Moliate Amang di Haroroni Amang di Tikyon, Suang Songoni di Parhalaudonami, dohot Amang Diakonia Naro di Tikyon, Amang Koinonia, Amang Hotmas Mamora, Suang Songoni nang di pengurus seksi perempuan, Ima Inang Rindang, dohot Paniroi sude pengurus seksi perempuan, Mauliate Ma Inang di Haroroni Inang di Tikyon. Suang Songoni Mauliate do di Pasahatron nami, tu Inang guru nami, guru kur nami, nang sude undangan nami di son. Ima sian punguan lansia, Songoni sian punguan ama gabungan, Moliate Ma Amang, di mana biasanya para bapak-bapak kalau Natal perempuan itu cuma mengantarkan ya Amang ya. Tapi hari ini secara resmi kita mengundang untuk ama gabungan. Kemudian kami juga mengucapkan terima kasih untuk kehadiran daripada Naposo saat ini yang bisa bersama-sama dengan kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan melalui acara Natal perempuan saat ini. Terkhusus buat dongaku perempuan Sian Week. Terima kasih Inang untuk kehadirannya. Terima kasih untuk dukungannya. Baik Inang yang ada hadir saat ini bersama-sama dengan kita, dan juga untuk Inang yang mungkin tidak bisa menghadiri tetapi mengikuti secara live streaming. Terima kasih untuk kehadirannya. Biarlah kiranya acara Natal kita ini kita lakukan semua untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Sesuai dengan tema Natal kita, marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem yang dipaparkan melalui subtema, melalui pesta Natal ini, semua perempuan HKBP Tangerang Kota berangkat dengan sukacita untuk memberitakan Yesus yang sudah lahir di sekelilingnya. Biarlah kiranya sukacita Natal melalui tema yang ada semakin menguatkan perempuan HKBP Tangerang Kota untuk lebih lagi di dalam pelayanan, menjadi tiang doa di tengah-tengah keluarga kita, dan juga menjadi sukacita di sekeliling kita. Pada kesempatan ini, saya juga mengucapkan terima kasih atas nama panitia kepada semua yang sudah berpartisipasi di dalam acara ini, baik itu berupa saran, pikiran, tenaga, waktu, dan juga yang sudah berpartisipasi untuk memberikan bantuannya kepada acara Natal ini bisa terselenggara. Amang Inang, kiranya apa yang sudah diperbuat semoga menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Hari ini adalah puncak daripada Natal seksi perempuan, di mana sebelumnya kita juga sudah melakukan banyak kegiatan, termasuk juga kita sudah berdiakoni untuk mengunjungi teman-teman kita yang memang perlu kami kunjungi. Dan ini sudah kami lakukan, kiranya ini juga menjadi sukacita buat kita semuanya, terkhusus buat perempuan HKBP Tangerang Kota. Pada kesempatan ini juga saya mengucapkan terima kasih kepada
panitia Natal tahun 2024 yang sudah mensupport, yang sudah bekerja sama, yang sudah sama-sama bekerja untuk terselenggaranya acara ini. Terkhusus buat inang kami, inang BBL, yang sudah banyak memberikan masukan dan juga yang sudah banyak memberikan bimbingan untuk terlaksananya acara ini, dan juga para pengurus perempuan, termasuk juga koordinator-koordinator dari WIG. Dan pada kesempatan ini, kami juga mengucapkan terima kasih kepada Sintua WIG yang sudah mendukung acara kami ini melalui koordinator WIG yang ada, baik itu di dalam pendanaan, termasuk untuk mensupport atau memberikan dukungan supaya INA yang ada di WIG-nya ikut berpartisipasi di dalam acara ini. Amang Inang, sekalipun acara ini sudah kami persiapkan, tapi semua tidak bisa kami katakan sempurna. Pada kesempatan ini, kami memohon apabila ada kekurangan daripada penyelenggaraan acara ini, kiranya kami mohon maaf, dan ini semua bisa menjadi perbaikan untuk Natal kita di hari-hari yang akan datang. Biarlah kiranya acara Natal kita ini bisa berjalan dengan baik, dengan kesatuan hati, dengan ketulusan hati memuji dan memuliakan nama Tuhan. Mari kita ikutin acara yang ada, kiranya semua bisa berjalan dengan baik di dalam penyertaan, dan biarlah nama Tuhan yang semakin kita permuliakan untuk menjadi sukacita bagi kita semua. Imahata naboi hupasahat, mauliat godangma, horas, taulak nai, selamat Advent dan selamat Natal madihita sudena. Horas. Mauliate Madi, Inang Ketua Panitia Natal, Saunari Mangiutma, kata sambutan Sian Inang Ketua Seksi Perempuan, Ima Inang Nyonya Situa Jonggi Harianja, Rindang Panjaitan. Shalom, yang terhormat seluruh full timer dari bidang KPP Tangerang Kota, juga dengan Inang Legal yang selalu Amang Koinonia, Amang Siswa Hormasi Mamora, Inang Dia Bulu Sirait, Siswa Bulu Sirait, juga para undangan yang terkasih, Inang Parhalado dan seluruh Inang yang hadir saat ini, juga para bapak-bapak yang menemani serta keluarga, juga yang terkasih para pengurus dan seluruh panitia. Puji Tuhan, kita bisa berkumpul hari ini dalam perayaan Advent menjelang Natal, semua karena anugerah Tuhan, dan kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yang sudah berjerih payah sehingga terlaksana acara hari ini, juga teman-teman Inang dari setiap week, koordinator yang bekerja sama sehingga semua terlaksana. Mungkin sudah dijelaskan oleh panitia secara luas, setiap tahun seksi perempuan ada kegiatan berdiakoni. Semoga itu bisa berlangsung seterusnya untuk saudara-saudara kita terkasih, untuk bisa bersama-sama bersukacita merayakan Natal. Jadi sesuai dengan tema, kita bersukacita, berdamai, merayakan Natal hari ini seperti gembala yang diundang datang untuk menyaksikan lahirnya Juru Selamat. Kami juga
kami juga tak lupa mengucapkan terima kasih untuk para naposo ya, anak-anak muda harapan dari gereja kita. Kami berharap tetap mau membantu kita para ibu, juga Pak Juli dan adik-adik security yang membantu kita bisa terlaksana acara hari ini. Mungkin banyak perbedaan, perselisihan pada saat penyelenggaraan acara ini, tapi tetaplah ada kasih dan damai di dalam hati kita masing-masing, satu dengan yang lain, tetap setia untuk melayani. Selamat Natal, selamat menjelang Natal, dan selamat menyambut tahun baru tahun 2025. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Mau lihat tema tu inang ketua seksi perempuan, saunari tabegema kata sambutan sian ketua Dewan Koinonia Ima Amang Sintua Hotma Simamora. Salam. Salam. Horas marita saluhna. Selamat Advent. Na pinarsangapan amang padita uluan nami, amang padita resort dohot keluarga. Amang inang padita nami dohot keluarga. Inang Bibel nang songoni. Amang padita emeritus, amang padita aha silitonga dohot keluarga. Nang inang Nyonya Pendeta Tabunan Borusilaban, dohot BPH seksi BPH Ina Hanna, BPH Ina Kamis, BPH Ina Maria, nang BPH Ina Deborah. Dohot saluhutna damang dainang parhalado ni Tuhatta na adong di hurion, nang songoni udangan ni seksi parupuan huberek kami di sodo damang dainang seksi lansia, dohot damang ima seksi ama. Marlas ni roha Maria ia dohita di tikion, ima di mamestahon, ari hatu tubuh ni Tuhatta si paluai, marhite na di patupa huriata ima seksi parupuan. Alani tuhamuna damang dainang saluhutna yanakon nami. Narapak kita madohoti pesta hari tutubu ni Tuhatta di tikyon. Marlas ni roha mahita, sian ias ni rohatta. Tu panitia nami dohot seksi parupuan moliate godangma, di haradeon ni rohamuna, patupahon, haradeon ni rohamuna, makkalason, ulaonon, ima seksi parupuan nama kasuhuton pesta perayaan hari hatu tubuh ni Tuhatta di Bornginon. Siang giap matutu saluhut nahita marlas niroha Maria ia mamuji Tuhatta debata rade mahita ro tubuh di rohatta ganup asatoktong hita hot haporseota maradoponibana siganupari. Tarlumobi tuaka inanami, adong do sian hami aka nauposo, sepasakaton nami tuaka dainang, na tua sekami sokatani, pantun hupasahatami, adorak so hupasahatami, lau manutup pakateon namion,
songonom madidok disi, bukan pandai, bukan sakti, hanya tekun pada diri. Kepada ibu selalu berbakti, itulah jalan bahagia hati kami. Mendung hitam terasa sendu, manis air dari tebu. Pada ibu selalu rindu, terkenang selalu dalam kalbu. Selamat Hari Natal Madihita Saluhutna, Tuhan ma nama masu-masu hita. Horas, horas, horas. Maulia tema, tu amang Ketua Dewan Koinonia, saunari tabegema hata bimbingan sian uluata ima amang Pendeta Sabar Manulang SPD. Horas Madihita Saluhutna. Selamat Advent. Songon nagali. Memang suasana Advent do pehita noaya. Sahel nari, selamat Advent. Namar ningot do hita di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohita saunari ni hasuhuton ni parupuan HKBP Tangerang Kota. Alani dohonon nami matuhita saluhna sarinari. Selamat Natal Madihita saluhna. Damang dainang saluhut naro tu bagas joroon na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Secara khusus tu inang nyonya situa firman siagian boru tapu bolon ketua panitia Natal Parupuan HKBP Tangerang Kota 2024. Ora sinang. Suaksongoni nang diinang nyonya situa jonggi harianja boru pajaitan ketua parupuan HKBP Tangerang Kota. Ora sinang. Suaksongoni nang damang ketua dewan koinonia amang situa hotma Simamora. Suaksongoni ma nang akadainang pengurus dohop punguan ni punguan ina Kamis. Nahu haholongi punguan ina Maria, punguan ina Deborah, namar Kurna Budari di punguan ama napa jojorhon seksi ama. Suaksongoni ma nang dongaku sudah pelayan full time namak kubasi huriata. Suaksongoni nahu haholongi inang akadainang punguan inahanna. Selamat Natal Madihita saluhukna. Las roha di parningotan ari pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ubereng doisian ria ni rohamuna kainang tarida doi siapa heyam muna, mekap muna, dang boy behutad dah muna king mang nakaise, alani ulina. Jadi sambutan muna di pestaon pakubasiomu luar biasa do. Jadi di hilalahamu do, roha nisi Maria Nazulu. Lahotu Bethlehem pasurat diri rap dohot si Joseph di kiadaan nasongoni boratna alai tetap semangat pahusor-husor hatani debata na pinasaha ni suruani tuibana walaupun begitu jauh perjalanan begitu sibuk
terlebat nasida sahat maradu sorong be inganan permianan nasida, tapi tetap semangat. Tarsongonima gubbara muna borhat sian bagas tabi hubege barita mulai na di hari Selasai nunga di bukik kamu salon. Nah, mulai na sebulan lalu ya ngadi booking dungi sadarion hubege mulai jamualu na sogot nunga marsalok kamu. Garyadara nga adong natwari maradu manuka-nuka modom na budari. Ima hebat ni Natal di parupuano. Obartu tema Natal Lukas 2 ayat 15. Parupuan rap dohot sudi hitana pungu di son. Mari kita ramai-ramai ke Betlehem. Memberitakan firman Tuhan. Barita lasni roha. Nabinuan itu hatta Yesus. Asa hamumak kainang di Bornginon, ini malam atau hari yang ketiga, keempat, kategorial ni huriatta pajajorhon di parningotan Natalon. Hamuma nagabe duta mengajak sesama keluarga, warga sekitar kita memuji Tuhan. Mamuji marhite na pajajorhon hatani di bata, dohot mangedehon aka ede puji-pujian di parningotan hatu tubuh ni Tuhan tawon. Semangatlah memuji Tuhan, membawa damai, sukacita ma pesta Natal tahun, ditongani huriatta, ditonga-tongani negarata, ditonga-tongani persaurata, di keluarga nang di masyarakat sekitar tabi. Oras marihita saluhuna. Selamat Natal. Selamat Natal. Mau lihat ma. Halo, selamat Advent Madihita Saluhutna. Tonari masuk mahita tu acara kebaktian, marede mahita siabuku ede nomor 40 ayat sada dohot 4. Hite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus. Dohot guarni todi porbadia. Atu mepalangi dohot tano. Amin. Pabuahamu matu borus. Idama.
putu ibana do upas si lehononna. Dala pamalosonna dolona. Ikon pujiota do Jehovah, ala asini rohana dohot akka haholongan akka nabinahen na itu jolma manusia. Martangiang hamuliaon dohot hasangapon madi debata amanamina di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho alania siniroham dohot holong. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasasada itu hami. Na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot hamatean saleleng-leleng na. Todangi marohanami na holomi. Marhite-hite todi porbadia. Sai parohai hami. Asa huboto hami madok mauliate tuho di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Arede mahit. Tabegema liturgi pamuhay. Ariodo najinadihon ni Jehovah, marolopolop marlas ni roha mahita disi. Ia le Jehovah, say manupak maho. Ia le Jehovah, say homa mabayan majari. Di patongon di Batado Sadarion, seksi paropuan HKBP Tangerang Kota, laho mamestahon ari hatutubu ni si Paluai. Tama las rohata saluhutna marningot asini rohani debata nong sahat tuhita ganup di pardalanan ningolutta. Jala tamado hita mandok moliate ala totong boy hita mamolus ragam ni akan namaol jala jupangan pasu-pasu hita. Holongna nabalgaido makaol hita di bagasan dame asaboy marhasadaon marholong natutu. Godang do tabolus akalas ni roha, songoni akan nang hamaolon ningolu. Alai, disude akan namasai, taida do pangaramo tion ni debata dihita saluhutna, diganup keluarga ta. Diramoti dohita na mangula ulaon siganup ari, diramoti nang aka anak kota na di parkarejoan dohot aka namar sikola. Alanii Maria ia do tondiku makalason pesta hatutubu ni si Paluai. Ai dohot doa utaruli di haluaon na binuan nai. Dipuji rohanami maho sianasa roha dohot tondi. Bornginon, puji utama debata, siala pabahenana, tubang subatak, manongos barita na uli, marhite akka parbarita na uli.
Las dorohaku bodarion, marpungu dohot akka dongaku paropuan narosian ganupik ni huriat taon. Ima laho marbarita taringot hinadenggani pambahenan mi Tuhan. Aha matama si pikiran ni rohaku madapoton ari hatutubu ni Tuhaku. Akadia mana patut si hobasaku laho patupa hagogok ni las ni rohaku. Idama dengan nai dohot sonang nai aka punguan di gereja, di parsikolan, di partangyangan dohot di punguan-punguan marga. Laho tumangihon hatani tuhata. Mengarade mahita di lasni roha bornginon. Ai saluhut nai marhite sian hatai. Do umbahe naman jadi jaladang adong nanggo sada sian naung jadi i. Na somarhite siani. Amin. Tabegema Kor Punguan Lansia HKBP Tangerang Kota.
Mau lihat tema di persembahan korsian na tua-tua nami, bunguan lansia. Maray de mahita sian buku ede nomor 580 sada ayat sada, uhutma mangarade liturgi na parjulo. Molo manaili hita tu na humaliang, tung masay uli do sadok na tinopay. Tung holan huaso na sungogo do, natuk patupahon ulaon na balga si songoni. Ima gogo ni debata Jahoba. Tatangihon mabarita taringot tu panopahon doho pangaramotihon ni debata, tu saluhut na tinopana.
tabegema liturgi sada A dohot sada B. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saor tu debata do hatai, jala debata do hatai. Imana saor tu debata dimulanai. Sahlu nai marhites yan hataido umbahen naman jadi jaladang adong nanggosada sian naung jadi naso marhites yani. Di bagasan hatai do hangoluan, laos hangoluan ni do panondang ni ajol maon. Dimulanai di topa debatado saluhut portibion ro dipangisi na sude. Alai dang tertibang jolma huasona, alai holan marhite hata sabing do di topa ibana saluhutna, omma barita parjadini na masa na adong. Dimulana di topa debata langit doho tanoon. Dungi makuling ma debata ninna. Jadi mahona tiur, jadi tiur matutu. Dungi di guar debata mana tiuri arian, guar nina holomi borngin. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari parjolo. Dungi makuling muse ma debata. Jadi maho hajak-hajang di parsitongan ni akka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek. Dungi di goar debata ma hajak-hajaki langit. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paduahon. Jadi di patubuhon tanoima duhut-duhut tohot suasuanan nama parbuehon bonina tudos tumasamna dohot hau nama parbuehon bonina di bagasan tudos tumasamna. Dungi nunga dengan di ida debata jadi bot maari torang maari muse ima ari patuluhon. Dungi di pauli debatama dua panondang akan nabolon. Panondang nabolon panguruan ni arian, dohot panondang na met-met panguruan ni borngin. Rodi akabitang. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari paupaton. Dungi di topa debatama akadeke nabalga dohot nasa namarhosa. Aka nama jiriri di bagasan aek. Masibuan masamna rodina sapidong aka nama sibuan masamna. Jadi nunga dengan di ida debata. Amin. Songonima panjadi-jadi ni langit dohotano dina tartompa akai di ari panompau ni debata jahoba di tano dohot langit. Tagan so adong dope di tanoon nasaramba jalatadong tagan so matumud dope nasa bulung-bulung di ladang aidang dope di paro debata jahoba udon tu tanoon jaladang adong dope jolmana mangula tanoi. Dungi dijadihon debata jahoba ma jolmai sian orbuk di tanoon. Jala diuluson tu bagasan bungbung ni igungna hosa hanguluani. Gabe martondi na mangolu jolmai. Dungi dipuka debata Jahoba masa dapor laki Eden tartukan habicaran. Jadi tusima dibayan jolma najina dihonai. Dungi di patubuhon debata Jahoba masian tanoi nasahau akan nadenggan idaon jala tabo panganon rodi hau hangoluan na di parsitongan di porlaki nang hau parbinotoan ni nadenggan dohot naroa. Dungi ditogihon debata Jahoba ma jolmai paojakon ibana tu porlak edeni asa di paula-ula jala diramoti. Dungi dipatik debata Jahoba ma jolmai ninama. Jadi do panganononmu sian nasahau di bagasan porlakon. Alai anggo sian hau parbinotoan nina denggan dohot naroa dang jadi panganonmu
Ai sadari di pangan hosiani, sai namate doho. Dungi ninna debata Jahobama, dang jadi punjung jolmai, kubahen ma di ibana sada pangurupina, bahen donganna. Dungi di pauli debata Jahoba, rusuk nan dibuat na isian si Adam. Bahen boru-boru, jala ditogu ibana tu si Adam. Dungi nina si Adam ma. Hondo sahali holi-holi sian aka holi-holiku, jala sibuk sian sibukku. Guaron ma ibana, jolmani bawa, alasian bawa ibana binuat. Bagas nai atong hamoraon, hapistaran dohot parbinotoan ni debata, naso hasigatan do akka uhumna, jala naso habogason do akka dalanna. Aisian ibana do saluhut naro, marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana do sasudenai. Di ibana mahasangapon sa liling-liling na. Amin. Tatangi homa poka grup sian week 37 nomor judul menyambut kedatangannya.
Marede mahita siang buku ede nomor 560 ayat sada. Dito pa debatado nasa na adong marhiti hatana. Ay marhuaso do hatai ubain majadi nasa na adong. Dungi ditili debata masude akan na tinopanay nunga denggan situtu. Dijadiho de jolma lao mangaramoti sudenay. Tabigema liturgi 2A dohot 2B. Tungnalan ian situtu do aka jadi-jadianmu ale Jehovah. Saluhutna di pauliho marhite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Tole lauti nabalga jalan alabas, di sido rumamang aka gulok-gulok na sohabilangan, binatang aka na met rap dohot aka nabalga. Di sido mardalani aka parau, tole buaya, na jinahonmu asa marmeam-meam disi. Saluhut nasida mangaranap tuho. Asa lehononmu si panganon nasida titik kinabe. Molo di lehoko di nasida, di joputi nasida. Molo di patedeko tanganmu, butongan nasida di nadenggani. Molo ditabuni hoko bohim, hosohan manasida, ditayat homa hosanasida, moding masasida, jalan mulak nasida, tu orbuk nasida hian. Molo ditongos ho tondim, tartopa manasida, jala di baru ho dorupani tanoon. Sairo di saleleng-leleng nama, hamuliao ni Jahoba, marlas ni roha ma Jahoba, mida akka jadi-jadian nai. Molo ibana mamereng tanoon, jadi humu talma. Dijama akadolok, jadi martimusma. Edehonokku ma Jahoba, taleleng dinggoluku, upalu perhinaloan maau, upuji debataku, taleleng adong dope au. Amin.
kadongan macai maul terjalo uto-uto ni akka jolma taringo tu panopaoni. Songon dia ma perjadi ni portibion holan sian hata sambing. Alai sitong doi, ndang ha doan anggo waso ni debata, ndang tup pikiran ni jolma mangatusi i. Alani ikon di bagasan haporseaon doi atusan. Pembartu na tersurat di Yesaya 55 ayat sia. Ai songon timboni akka langit sian tanoon, songon ido tumimbo akka dalaku sian dalan munai. Dala akka pikiraku sian pikiran munai. Sitong doi, ai ditiki dang tuk pikiran ni jolma mangatusi i, laus isido ikut tubuh haporseaon. Didok apostol Paulus do di Roma 10 sada ayat 33 sahat 34. Bagas nai atong hamoraon, hapistaran, dohot parbinotoan ni debata. Naso hasigata doaka uhumna. Dala naso habugasa doaka dalanna. Ai ise dungu poto rohani Tuhani, ise manuturi ibana. Ale Jahoba, tigonggom hami, masai sangap dogoarmu dilihat portibion, dipatimbul ho doha muliaonmu, roh di atas ni akal langit. Molo hutalihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim. Bulan dohot bintang akka napinaulim. Tunglam situtudo akka jadi-jadianmu. Ale Jahoba, saluhut nai di pauliho marhite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Tung aha manian jolmai, kumbain pola ditaringoti roham iban. Jala anak ni jolmai, kumbain pola diebatiho. Ale Tuhan debatanami, natama doho majalo hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Ai ditopahodo saluhutna, hinorhon nilomoni rohamdo, umbahen majadi akai, jala tartopa. Ida ma, dengan ibasan debata, tuniati topanai. Dang hurangan agia aha. Tung saluhutna do di parade, pain hanguluana. Di paujak jolmai di porlak nasonangi. Marnida sadok hinauli ni natinopana. Alai ida ma, sitong ma tutu matai, ndang marna sombu marnida. Pinggol ndang marna mahap, marbinege. Tongoni ma jolma, payuhut-yuhut lomoni rohana, gabe ditundali debata. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 605 ayat 2, laos mangaradema liturgi tolu a.
Di bayan debatado aka aturan di jolma na parjoloi asa denggan sude. Alai dang udu jolmai di aturani. Gabe makor hodo sama. Ahado diulah ho jolmai ubay mardosa. On ma barita hadada di jolmani na parjoloi tu dosa. Tabege maliturgi tolu a dohot tolu be. Alai ulok do naum bisuk sian nasa nagup nambar gulmit di ladang akan narjina dihoni debata Jahoba. Jadi didok ma mandok boru-borui. Atehe tongondo didok debata. Nah so jadi pangonon muna sian saluhut hau akan diperlakon. Dungi ina boru-borui ma mandok uloki. Jadi do panganon nasida sian perbue ni hau akan diperlakon. Alai anggo sian perbue ni hau nadi parsitongan ni polaki. Hidok debatado unang pangan hamu siani. Jala unang jama hamu. Asa unang mate hamu. Dungi nina uloki mamanduk boru-borui. Dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado sadari di panganan hamu siani tonggor mamata muna gabe doson debata hamu umboto na denggan dohot naroa. Dungi, sai dipanot noti buru-buru ima parbue ni hawi, dibahen denggana panganon, jala pia mata namarnida, jala tau manunggu roha tuha pistaran hawi. Jadi diputikon masian parbuei jala dipangan, dilehon madohot tusinondupna siani gabe dipangan. Dungi, tonggor mama tanah sidana dua. Di botoma namar saimara nasida. Gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sabuk nasida. Jadi di pabali debata Jahoba ibadah sian korla Eden asa diulah tano pabuatan lain. Jadi dilele masih adami jala di paipahon aka kerubim tungkan habisaran ni porlak edemi margo marpodang si dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Alai dung di ida Jahoba nung ngalam diak hajahatan ni jolma di tanoon. Jala sainajat nama sude tubuh-tubuh dohot pikiran ni rohana sida gonop ari. Jadi isol-soli Jahoba marohana ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Dungi nina Jahoba ma, ripasonoku masian tano on, jolma na hutopai, rodi pinahan, dohot na majirir, rodi pidong akan na martonga-tonga langit, ay nung nga husol soli bagiku ala na hutopai na sida. Idama, dada na hurang gajang tangani Jahoba, lau mangurupi hamu. Jala dada marhapal pinggolna, somar binegi. Aka hajahaton muna tahe sumirang hamu sian debata muna. Jala aka dosa muna mangodingi bohina maradopon hamu. Umbahen so ditangihon ibana hamu. Tangihon hamu ale aka langit dala pinggol ale tanoon. Ay makuling ma Jahoba. Hupa godang-godang do aka anak-anak dala hupa timbul. Hape marbalik do nasida sian au. Ditanda jong gido napuna ibana jala di boto halode panggagatan binahen ituana. Alayang go Israel dang tumada au jala dang marroha bangsokku. Marjia mabangso na mardosai nasun marhajahaton. Pinopar niya kapar jahat akka anak dia. Akka na tumadikon Jahoba, akka na mangalayay na badia ni Israel, akka na sumurut tupudi.
Ai marsigor gordo hajahatoni songon api. Panganon na do duri-duri dohot sihupi. Jalagalak akatombak longo-longo. Gabe martipul tu ginjang timusna. Idama sogir situtodo haroroni ari ni Jahoba jalamar piar-piar rimasna mapahen halongonot tanoi jala siaponon nasiani akka perdosa. Ayaka bintang di langit roh di bintang Pak Poriyama dang be marsinondang. Holondo matani ari di habibisarna jaladang be marsinondang ia bulan. Jadi lulu honokuma tu isi ni portibion hajahatonna doho tu aka parjahat hage dihonna. Pasohotokuma hagi jangan ni aka nagijang maroha jala tarjepol bahenoku hajukaton ni siulahon gogo. Amin. Tatangihon ma Pokal Grup Sian Week 15 nomor judul Sambutlah Dia.
Maredema hita sia buku ede nomor 51 ayat 2, laos mangaradema liturgi opat. Pakorhon ni dosai macai hatop mangararati. Jala balgado hasesegana di akang uluta sigano pari. Tabegema liturgi napaupaton. Rohani jolma na somar na sobu, dang mahap sisi lehon-lehon ni debata. Ido sikap mabarbar ni dosai, di lehonon naing dapotanan, lantahe nama na ijolmai madabu tu hajahaton, pola do marmusu nasada do pak nasadanari, nang namarhaha maranggi pe marsalisi, nang namar rumah tangga. Hinorhoni dosai, nunga lam sange jolmai mangula hajahaton, nunga martibura kijang ni roha, doho pagosa-gosaon, torok jolma namarlate, marhosom doho roha nasora madok mauliate. Parbolat-bolaton ni jolmai, mambaen sursar hasadaon dohot hadameon. Aiganup nasida, nunga holan makarikoton na di diri nabe. Mago maroha parduli, dohot ngolu na marsiurupan. Gabe tubuh maroha, na holan warpanarihon di diri na sendiri. Dina debanari, setar begedo barita aka jolma na holan makarikoton na di ibana. Membuat na sojabarna, na aturan tuha perluan ni na ginom gomanna, dibuat gabe bagianna. Ima na nigoran ni korupsi, gabe adong ma nasian nasida mana punahon naso tohapna. Dungi masa do bada-bada marluat-luat, kekerasan, hosom dohot hamusun, ragam sibosirina, song-songoni masa porang bangso, maralhon bangso, gabe susah aka rakyatna, korban aka noso marsala, isarani aka danak. Wang songoni do nang akatobak, aek do lingkungan hidup, nunga sega sude, nunga masa akan abaiha usokola manibangi keseimbangan ni lingkungan hidup. Lamohop ma portibion, Roma bajir dohot aka sahit maragam, alai tungso di hari koto jolmaido lau paturehon. Kamajuan di zaman ope, macai do rasto mangela, dakolan na bogos, alai dohot do aka ama, nang ina, nahola pasonang-sonang daging saping, narkoba, pergaulan bebas, cuci, parmabukon, ima na boy mangela, gabelam jonok tuha holomoni. Torop akana toras nasai holsoan alani kebutuhan siap hari, gabe hurang tiki marsaor dohot yanakon alani nama cari. Alai molosoni ulas yan nasa gogo, ahama patupahon laho manggohi kebutuhan ni keluarga dalam godang. Songoni tuntutan ni persikola dalam tutibona. Ah tahe, raga masih pikiran. Behama ujungnya sa luhut nai. Amin.
Tabegema Kor Punguan Ama HKBP Tangerang Kota.
Marede mahitasian bukuede nomor 522 ya sada, huhutma mangarade liturgi napalimahon. Godang ni dosa naong ni ulahon ni jolmai, mabayan jolmai dang boy be maluas yan uhuman ni debata. Alai di pauli debatado marhite na marbagabagahon do tuhita si palua, nalau manobus dala paluahon hitas yan lingkuman ni dosa. Alani naing marade hita majakon haroronay, tabege maliturgi 5A dohot 5B. Atikpe nau mangarajai dosai di roha ni jolma. Dang dipasobu debata jolmai lalap di bagasan dosa. Alai ditogu do tuhamu baon ni roha, ai mulak do roha ni debata. Dilehon debatado baga-bagai patupa haluaon ni portibion. Dada alani haudukon ni jolmai, alai tungsian holong ni rohani debatado umbah dilehon haluaon tuhita. Sahalinari silehon-lehon na doi songonon ma baritana. Suarani na jojo di haholongan, pauli hamu adalan di Jahoba, pati korhamu di adaran dalan balopung di debatata. Ikokohado nasarura, jala parajato do nasadulok dohot butul-butul, jala gabe nahornop do namar nakokuat, jala gabe rura tanggurung di dolo. Patuginjang matohang muna, hamu ale aka hartangan. Patuginjang mahamu ale aka pitusian narobi, asabogot raja ni hamuliaon. Ise ulani raja ni hamauliani, ima Jahoba na gogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamusua. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan, jala patugijang mahamu, ale aka pitusian narobi, asabongot raja ni hamuliaoni, ise ulani ibana raja ni hamuliaoni, ima Jahoba Zebaot, ibana do raja ni hamuliaoni, Stella. Dungi, ruar masara tunas, siat tukoni si isai. Dalam marparbue sada tubis, na tubuh sian urakna. Panurirang sada songonawon patindangon ni Jahoba, di batam sian tonga-tongami, sian nakah haanggim, ibana tama tangihonon muna. Di baheni, apala Tuhan sadirima mangalehon sada tanda di hamu. Idama, gabe-gabean masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bainon nama guarna Immanuel. Bangso namar dalani di bagasan haolomon,
marnida sada panodang nabolon. Binsar dosada panodang di angkana bangingani tanoligoman ni hamatayan. Alanision dan tarbahen ausip. Jala alani Yerusalem dan kolo au popoman. Paima bicar hati gorana songon sondang ni mataniari. Jala hatuauna songon sulu-sulu namar si gorgor. Songonon doh tani Jehovah. Radoti hamu ma'uhum, jala ulahon hamu hati goran. Ay jonok nama asaro hatuaku, jala papataron hati goraku. Hehe maho, marsinondang maho, aina Roma panondangmu, jala hamuliaon ni Jehovah, binsar di atasmu. Ai idama, haholomondo, mangkukupi tanoon, jala hagolapon akabangso. Alai, nabinsar nema Jehovah di atasmu, jala marsinondang hamuliaon na di atasmu. Maria situtu maho ale borusion, marolop-olop maho ale boru Jerusalem, idama, naroma rajam tumopoto, partigo ribana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsi hudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Idama, suruaku masuruaku, asa dipadiri dalam micoloku, dungi topu maro tumopot joroni Tuhan. Nah di dulu muna dohot suruan di parpadanan, nah hinalungot tomuna, idama, naro maibana, nina Jehovah Jebaot. Hobar tuna tersurat di buku perjami tahun ni panurirang Jesaya. Suara di nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma di dalananna. Ikon goha do nasarura jala si parejoto do nasadolok dohot betul-betul. Si patigoro do nabekuk jala si padok doson namar buki-buki. Jala idaon ni nasa daging do haluaon nasia debata. Ruar mahamu sian akka harbangan, say pahornop hamu dalan dibangsoi, palentes hamu dalan balobungi, paduru hamu aka batu, patindang hamu ma partonggol di tonga-tongani aka bangso. Idama nunga pola martiting Jehovah rodi ujung ni tanoon, pabuah hamu ma tuborusion. Idama nunga roha tuaon mi, idama ihut tu ibana do upana, jala pamalosonna di jolona. Amin. Tatangihon ma kursi yang punguan inahanna na berjudul Natal telah tiba.
Marede mahita siap bukwede nomor 500 siap lalu ayat sada laos mangarade ma liturgi onom. Iko sau do sakap ni debata. Jala ikon patuluson na do baga-bagana, marhite hatu tubuh ni anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Doai pe tabegema barita taringo tu hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus tu pertibion. Ima liturgi onom A dohot liturgi onom B. Satia do debata di nasa baga-bagana, jala haposan do hatana, nasa pinar bagana ikon saut do, jala nasa sakapna di patulus debata do, onma barita nauli taringot si paluai. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata, mamemet hu dohonian, anggotung pola jujuran tu aka huta maribu-ribu di Juda. HP sian hodo haroroan di naga be panggom-gomi di Israel. Jala aka haroroana sianan ahinan. Sian aka arina robi saleleng-lelengna. Ondo natahalason ala nang rome siasi, paluan hita sian parhatoban dosai, gabe sumuang las nirohata, jala dibuan dame dohot pakirimon di hita. Tutu si tutu, ia soalani Kristus Yesus nama nobus jolmai, marujung dia matean donasa nama ngolu, dangado pakirimon dia ngoluan nama notong. Alai dihokop debata do hita dibaen holongna. Ai songonondo holong ni rohan di debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganupna porsia di ibana, asa hangoluan nasa leleng-leleng na di ibana. Yanggo hati tubuh ni Yesus Kristus songonondo. Uju oron si Joseph idope inana si Mariai, gabe-gabean do ibana sian ton di parbadia, andorang cuma si padono handope nasida. Allah parohana bonar si Joseph, nama ngoros si Maria, dang adong rohana paurakon nasida. Gabe ditahi rohana nama, naing sirakonon nasongoni. Alai dina songoni dope tahini rohana, di ida madini pina, suruh-suruan ni Tuhani, namandok tu ibana, o Joseph anak ni si Daud, undang alang roham mangalap si Maria, gabe dongan saripe mumuse. Ay nasian ton di perbadia ido, naing tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Yesus do guarna bahenonmu. Ay palwaon na do bangsona, sian aka dosa nasidabe. Masa pesudenai, asa jupang na hinataho ni Tuhani, marhite sian panurirangna namando. Idahamu ma, gabe-gabean do na marbajui, tubuan anak ma ibana, jala bahenon do gowarna, Immanuel, lapatanna, dungatama debata. Dungi, Roma ujui paretasian Kaisar Augustus,
parjolma di gomgomanna, pamilangon parjolomai, uju di gomgomi si Kirenius Hano Siria. Jadi berhat masa sude, asa disudati ganuk tubonani pinasana, berhat namanang si Yosef, nasian Galilea, sian Nasaret, akut dua Judea, tuhutan si Daud, namar gor Betlehem, alasian paparan jalan market ni si Daud ibana. Pasuratan dirina rabdohot si Maria, orowana nai, naong gabe-gabean. Jadi, dina di sini nasida gok maari ni hangoluana. Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma, di piakon ma tubagasan panggagatan, ala so adong inganan na asing, di parmianan nasida. Jadi, adong mabarungin di ladang na di sini, aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi, didapoton sada suruh-suruan manasida, jala marsinodang mas angap ni Tuhani humaliang nasida, gabe mabiar si tutuma. Alay didok suruh-suruan ni mat nasida, unang mabiar mamu, ay barita halal siro ako dang tuhuan tuhamuna, parsawian sanadok bangsoy. Ay nang tubo do di hamu sa bornginon, di hutan ni si Daud si Palway, ima Kristus Tuhani. Onma parinadaran di hamu, poso-poso do daptan muna, tapi nong peak di panggagatan. Jala topuma adong dongani suruh-suruani, torop aka parangan perbanua gijang, dipuji nasida do debata, mandok, pasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, diaka jolma halomoani. Amin. Tabigema Vokal Group Sian Week 12 nomor judul Natal di Hatiku. Sidung Vokal Group mengaradema anon punguan ina Kamis.
ABG Makor Sian Ina Kamis na berjudul Yesus Terang Dunia.
Di damang dohot dainang saluhut na hurian itu hata sahama kita tu acara pagalak lilin. Nunga tubuh si paluai alani tapatupado pagalakon lilin songon simbol ni panondang. Lilinon manggobarhon hatutuat ni panondangi ima Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Panondangi do na manondangi persaurata di huriaon di bagasan holong ni roha. Jala asapat yuro dalata toktong ro madapoton haluaon na binuan nai. Tudamang dohot dainang na hujuhami tujulon lau ma pagalakon lilin utama imana perjolo amang Dewan Koinonia, amang Ketua Dewan Koinonia, amang Sintua Hotma Simamora. Inang Ketua Seksi Perempuan, Nyonya Sintua Jonggi Haryanja Rindang Boru Panjaitan. Ketua Panitia, Inang Nyonya Sintua Firman Siagian Lika Frida Tambubolon. Ketua Punguan Ina Kamis, Inang Nyonya Pasaribu Masilia Butar-Butar. Ketua Punguan Inahana, Inang Nyonya Nainggolan Regina Boru Sialoho. Ketua Punguan Ina Maria, Nyonya R. Gultom Rika Sinaga. Ketua Punguan Ina Deborah, Nyonya S. Siregar Riris Simajuntak. Nasidama nama maniop lilin utama, saunari tu nama bagion lilin tu ruas, hujau hamima, inang asna sihotang. Inang Herawati Pasaribu, Inang Sonang Panjaitan, Inang Romauli Parhusip, Inang Sondang Fajariati Gultom, Inang Rosemary Nenggolan, Inang Susiati Sitorus, dohot Inang Romaida Manalu.
Jongjong mahita saluhutna. Marende mahita sian buku ede nomor 54 ayat 1 dan 1 ayat 2. Di ayat 2 tak angkat lilita tu ginjang saluhutna. Undur mahita saluhutna. Tabagema kor punguan ina namar judul punguan ina Maria namar judul ulini borngini.
Mengaradema liturgi pitu A dohot pitu B. Nunga tubuh Tuhan Yesus patupa haluota, namangula do ibana di Portibion, mangaramoti huhut madongani hita di aka siulauta, atong tapahok mahaporseota di Tuhan Yesus, jala tahati dakon maguarna di pangkul miton ningoluta, tabegema liturgi pitu A, dohot liturgi pitu B. Jadi, dinalaho aka suruh-suruani sian nasida dompak ginjang, masih pandohan ma aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem, taida mana masaon, na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Jadi, hatopan nasida laho tusi, gabe jupangsa si Maria, dot si Joseph, dot poso-posoi, napeak di panggagatani. Jadi, sude na umbegesa, longang bedo sialana, hinahatahoni, akaparmahani tunasida. Asadung di ida, dibaritahon nasida ma boa-boa, naong dihatahon tu nasida, taringo tudak danaki. Ia si Maria dipeop do hatai sudena, jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mula do aka parmahani, dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sasude na dipinege, jalani ida nasida, songonang dihatawani tu nasida. Jadi dung dapot ari pawaluhoni asa tarsunat ibana gabe dibahen ma guarna Yesus naong diguari par disurgoi hian adorang so dibortian dope. Hita pe nang sudedo marsidohot, lao makalason jala manomba Yesus nang tubuhi. Sai dogma, o anak ni debatai, horos yang gijang dibain asimi, dihami sudena namar dosaon, mambain haluaun dihami toktong. Nunga di tengah-tengah panodangi, ibana do panodang di Portibion, nasa mardalan di naholong nang huton Yesus. Naing mas sandok ngoluta sinondangan di pangajarion di Tuhan Yesus, manang dihata nang dipambahenan. Aitar surat do, songon parohani Kristus Yesus ma parohawan muna. Rumah tangga, di ulau, nang di huria, taparueho maparpuen ton di ima. Holong dot tas niroha, dame dot lambas niroha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambokon, dohot hatmanon.
Kahangoluhon ma patik ni Kristusi, dalata padimudimun parsauran dohot debata nang jolma. Didok Yesus ma, si haholongan mudo Tuhan debatam. Sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, do sian nasa roha. Alai, dos do arga dinapa dua honon, si haholongan mudo, dongan mi dos sondiri. Ibana ma patauhon hita, dinasa ulau na denggan. Manglahon lomoni rohana, atong ringgas mahita mangula di Tuhani, rapon pangisi ni bagasa. Alai anggo au dohot isin bagasu, ikut Jahoba do oloan nami, jalanunga hu padaton hami, burjuhonon nami mana marhuriai, mamuka sian ama, ina nang yanakon nami. Maria iya doto diku, ay nunga di ida mataku, halwa nasian Kristusi, jala ido gomos di tio prohaku. Amen. Tatang homakor sian perhalado ina, na berjudul Masai Tiurus Sinodang mi. Laos nangaradema vokal group sian wik sapulono.
Datangi homa vokal grup sian wing sapulono nomor judul Sambutlah Rajamu. Musik. Cita Natal adalah anugerah yang harus kita syukuri setiap hari dengan hidup penuh kasih sayang dan saling berbagi dengan sesama.
Marede mahita sia bukuede nomor 517 P, Laos Mangaradema, liturgi Pawaluhon. Tona ni pesta Natal taborginon ima asa saluhut ti tabor hat marnida pambahenan ni debata songon nanido ni aka suru-suruani atong songon aka parupua kita bohado ngolu na iko si patupota songon nanido ni hatan ni Tuhani tabigima liturgi walu a dohot walubi. Sori pada namar huaso tungi sejupangani HP daul doargana martimbakon mutiha. Posto rohani harajona di nasida, di senamot pe daktagamun kurangan nasida. Degando uhum nasida tu ibana, dangdung anggo najat saleleng mangulu ibana. Rikot do rohana manjalai imput di biru-biru dohot holi jala girgir tangana marhobas. Tudos do nasida tu hopal ni saudagar, siana dao do di paro indahana. Borngin do penunga hehe nasida, asa marsagihon sida buani isini bagasna, dohot tumur pukon ulaon tu akan aposona boru-boru. Di sakapirohana hau masa turpuk, laos dapot sado sianani nomoni tangana. Dibuka muse porlak anggur sada. Lam ida-ida ibana didenggan ni pangomoanna. Dadung mitop palitona manipat borngin. Malodo tanganna majama bonang. Jaladi ordong jari-jarina do roda ni sorhai. Disurdukon do tanganna tu halak na dangol, jala dibuka tanganna mardengan basa tu halak na pogos. Dang pola holsoan ibana taringot isini bagasna, maradopan partaonan ngaline ari, ai luhut isini bagasna marulos dua do. Ibau do akka bulusan di ibana, hainna halus dohot lakando pakaianna. Tarbalita do harajoni yaka partukoan, morohudul ibana rap dohot akka situa niluati. Di pauli do akka kamejana halus, jala di gadisi, jala di lehondo hohos tu sodagar. Togu jala togam parlusna. Jala maras ni rohado nasida di ari naro togot. Diukap do pamangana upodahon hapistaran, jala poda halabohon di atas dilana. Di mata-mata hondo hari tahun ni sini jabuna, jala idahan halang guson dang dipangan. Naik surgodo aka anakna, jala di paratua nasida, harajaana hut, memuji-muji nasida.
Torop donyan buru dihala akan amarwaso alai holo tumi dinasi daluna. Si pototo do anggo rupa hasolwan ni roha, jala logo sabing do haulion. Sori pada nama kabir Jehovah, ido si puji-pujion. Leon hamuma tunasida sida parweni tangan sadiri, jala iko papujipujion atau launa di aka pertukuan. Amin. Tabigima korsian punguan ina Deborah na berjudul Tung Sonangdo.
Maredema ita sian buku ede nomor 52 ayat sada, laos mangaradema, liturgi na pasiahon. Di nama roha hita di pesta Natalon, naeng maganup hita tarui tua, siani jatabuan tungulu sianu pari, nang tutong-tongani keluarga tabe. Asa songon hau manang pohon cemara dauli jarata, songon lima ngoluta naung marhatuaon ala hatutubu ni Yesus. Tatangi homa liturgi hato ni akan persea, sian liturgi pasiahon. Martua ma napogos tondi adi nasida do harajaon banua gijangi. Martua ma namarsa roha Aisyah pulo do nasida. Martua ma nalabok roha ai teanon nasida do tanoon. Martua ma namawas male mida tigoran ai si bobusuron do nasida. Martua mana asiroha Aisyah do nasida. Martua ma parrohanayas ai idon nasida do debata. Martua masih bae dame ai guarda do nasida anak ni debata. Martua ma molor cahi halak kita. Martua ma molor cahi halak manang pina buru-buru manang pina tubu-tubu ragam niatan arwah naso tutu dopa kamu ala nituani. Martua ma na pina buru-buru ni halak ala ni hati goran. Ai dinasida do harajaon banua gijangi. Martua majolma naung ni sesaan pangalosionna
naung diukupan dosana, jalan naso dijujur Tuhani, dosana tuhibana. Mertua mahalak namangingani bagas jorong di debata, nasai totong memuji-muji ibana arian dohot orngin. Mertua mahalak ia di bagasan Tuhani hagogoona, jala di bagasan rohana sida menuju darana tigor. Mertua ma akan mangaradoti uhum na toktong patupahon hati gorang. Martua masude nama kaposi Jahoba, jala sai totong marhaporusan tuhagogoon na nasokali. Martua ma rumah tangga nama kabiari Jahoba, jalan namar parange di akadalanna, saya panganun nado dan yulani tangana. Nueng saha mahita tukur gabungan perempuan HKBP Tangerang Kota, nama judul Yesus datang ke dunia, Laos Mangaradema fragmen Parpuan Ina. Laos jonjong mahita saluhuna. Marpuma sopran tu sopran, alto tu alto. Asahilpu asapungu sarata.
Sonari tasaksi homa prahmen sian parpunguan ina. Yang lain aja. Dung madabu jolmai tu bagasan dosa, tu godang do hasusaan. Jalana cumorbut, say manggopangi di rohani jolmai, imah kok biar di rohana sida. Jala ido dipake simbolis, lao mambain jolmai, lamdao sian debata. Tarumobi mah di akaina. Masai godang do, akahoso di rohana sida, rap tabekema. Tongono, mamululong matua. Mga laka iba nga susa. Badanok kahitir. Mga pesi patahal. Amang tahe. Pamerenga pehura.
Parningo tapi hurang. Parmi bagian nengel amang teh. Ni manang ciba cucungon. Saubat sudi amang citaya mak teh teh. Ayo muna doso cucungon nak kainang amang. Ay marway hamu di sone na. Narodo hoy nang natua-tua. Lagi makata-katai do hami. Kita mau hudul mai yang hudul. Teh. Maray nang hudul maray nang. Tahe, lagi marno nang nonang do. Dua teh. Loy nang natua-tua. Nai. Cebuha kabarmu na. Ya mang Dua teh. Ada belum matu ada mga sinay. Ay, sa mo tapi nungan na masaon. Ay, sungon na torang. Abangos. Ay, sodo mo sudah hape. Ay, sungon mo mamulo na marsahit. Ngasasik na iba. Sungon mo mamulo ka martaw-taw. Piak-piak ibu duman na. Horas. Horas inang. Mison. Songoni may nang marno nang nonang. Hudul day nang. marsahit to nimo. Pero mau bang gusto ngoniro ba? Hudul day nang ma sa marno nang nonak. Kita tinang ati. Ago, ya mang sinay. Taru apa kilala mo ang gi? So ang udo makilala na hulalodo ba? Ay, do sa hudo. Ay, bigi hodo. Pata pa mga mino mahubereng. Bamulate ma ba? Ido. Nege lang. Ido? Ayaw sa ngono dudo ba ida? Buhalo. Amang mulo na marsahitodo. Ase boto hamuda. Mga tung lalakiyan na piak-piak di podo makiro. O mananido na nasahit manahon. Manakku dia peso ya biaraw. Huli jabu na mawase boto hamuda. Bertahun-tahun sahit manahon. Jadi mulo manurut tahu kita jaga makesehatan tadi nang. Ulo nang. Iko sehat dohita. Adong dunia doba. Mulo na marsahiton. Lago pehepeng habis duna habis. Dua teh ama. Ulo mang. Ulo habis duarta. Jauh tagonado sehat. Adong dunia doba BPJS su. Alang dikaperin na sudi doba. Ada kubotong gartin iba. Naidok dongat do dikaper. Hudok ma dikaper. Ba, ana pa man. Di. Jay pa hupong siking masuk kukuran sa iboto di. Ay, Jay nang osong nasing buhay na naman ako. Imaray nang. Saru paduak si tao no alay unggurang masih tao no pinang. Ay boto hamu makan. Dung borha doa manginaw jui. Gak bisa halaku na marijabu. Gak nakipe nung nga magudang. Tidak ngarong pinamangatureho na udah ba. Wala sabar marijabu. Kian. Sabar man sabar ma. Amang tahe. Sabar ma ho. Lo. Ayan namora do huralan. Ayang letok na kapin. Wala na marhapi turus paroha. Lapet. Opo. Lapetnya dah. Ada dong lapet. Nah. Lapet. Tiga ada PHP. Lapetnya dah. Guru Jawa ya. Beli kalian lah. Dah. Guru Jawa nate. Ama kita keluar madang biar jadi pelaris ya ma. Perkarejo.
Tuhor colapeti. Nah dijawab pung doau. Oh, lo holan nasibuk. Murah do amang pendeta. Oke pung. Eda togam. Oh, lo eda. Itu harjo petani. Maleo pung. Ngaro parlapet. Ngaro parlapet. Oh, di dia eda lapeti. Di dia parlapeti eda. Olo nang. Dia lapet. Oh, reda. Ini kirbi aduh dari parlapet. Oh, majuan. Oh, habis lapeti paliani halakan. Asa di dia do lapeti. Iya, haman non hina lapet. Ada do parlapet. Di dia do parlapeti. 50.000 Lapet. Lapet Medan. Oh iya, lapet hijau. Murah lapet. Lapet eda. Lapet. Masuk Maeda. Lapetnya dah. Masuk Maeda, masuk. Sadia lapet eda. Sadia Kurangnya ada. Sadia eda. 5.001. Bah, 5.000 sada. Dang tolu 5.000 eda. Sekarang semua mahal. Bain matolu 5.000 eda. 20.000 mabain eda. Asa adong mangalang tuopung sude. Non rota muku eda. Bain ma 20.000 eda. Ape tolu 5.000 kan da? 65.000. Bah, tolu ma 5.000 eda. 20.000. Sekali pun eda ini. Bain eda. Bain ma tolu 5.000 eda. Tolu 5.000 eda. Mahal loh. Bain ma 20.000. Sedia 20.000. Dapat sedikit pun. 15 20.000 kan eda. 20.000 minta banyak. Pelit kali eda ini. Bain ma eda, bain ma. Da boy lapet eda. Bah ngaro eda. Dan nasi nom guarmu eda. Iya dah. Tiga sayur hinang. Itulah dah. Eda inget aja lah sama aku. Jualan sayuran gak laku. Amang gantilah lapet. Amang ada ngadong bener kita. 20.000 dah. Nggak cukup ya ada 20.000. Mau lihat Eda. Yang gue lapet kaburu. Orang yang baik hati. Terima Eda. Bagi-bagi. Oh, lo Eda. Terima kasih Eda ya. Semakin diberkati ya dah. Bain mah atau Maeda. Unang di buku si Hoja. Dang Eda, tu dak dana on Eda dang di buku si asa adong di palas salaki. Lai di palas do Eda. Bain mah atau Maeda. Piga ma, ulan 5. Ngagodang laku, ngagodang. Iya ya. Amang sudah plastik sudah bah. Jangan tuh kamu dong. Bain mah sudah Maeda, enggak 150.000 kan? Mang tahe akan na holiton. Si holiton langsung diingat do 150.000. Bagi Meda Jo. Ano pe buku sih? Daw geda. Purju. Pendeta pendeta resok. Kamang sabar manulang. Mulai tidak mau do peda. Dang. Bain Maeda. Sudah Maeda enggak 150.000. Tahe. Belum dapat modalnya dah. Sudah Maeda, sudah. Oh, lo Maeda. Sudah mak tabana. Oh, lo eda ha? Ngasai. Nah, bonus. Oh, lo eda. Nion eda alang tabo do lapeton. Amang teh. Ay huwa basi plastik ho. Jang eda. Tidak dana doon. Asing halakad do manur pamapek tu plastik. Jang tu dak dana tu bapak situ gam do situ. Lampet. Bain mak on mak nggak cukup kita kan. Lu hidone dak. Lu biolo. Ada baru Jawa. Tapi Eda. Kok kulihat semua yang datang di rumah Eda ini kayak punya wajah yang bermasalah, punya pergumulan. Kenapa rupanya dak? Eda di son hami marpungo las makata-katai songonon do parngoluan haci do parngoluan adong do nababalu martu do mababalu adong nama tua martu do ngabatua adong marsai mertahun nama tahun-tahun adong muse eda ku parkarejo nakarir adong muse eda ku nama mora sa Tangerang Kota on. Songoni maida molo au kodang do masalah ku tu rumah tangga on eda. Apa Eda? Oro masalah andang ya. Marohan.
Songoni maeda. Kadang do masalah aku di rumah tangga. Alana. Bapak ni si togam, do si togam. Terkadang dangol laki mangalang lopa-lopaku. Muse, inang si matua aku muse. Ayah ado karejo ni boru ringoy. Dang adong menghasilkan efek. Paulang baik. Jadi kadang-kadang berbadai maus tu si matua aku eda. Naso tabodo radil baik ko alani huli mo mga lopa. Iya deh pong. Pas deh ya pong. Po, Jala huli mo siya tabodo lopa-lopaku. Adong arsik. Olo. Adong saksak. Olo. Baang pesoni doeda. Pung. Musema. Kalau saya Pung, Eda, Kaitong do. Sedih bangetlah hatiku. Olo. Dari dulu sampai sekarang kerjaanku hanya jualan aja. Gak seberapa lah dapatnya, tapi banyaklah harus yang kukeluarkan. Bayar sekolah, bayar kontrakan, bayar listrik. Padahal gak seberapa lah penghasilanku. Laku-laku dunia lebih. Iya loh Bra. Iya loh Pung. Uripu dalam godang Ai lapek. soni do aweda, dang dau beda do eda. Rumah tanggaku amat taku, dakya mabege hataku. Jala anak koku, holan na marbadai. Lo jauh pasing oton. Holan na dilapo mo bolo bapak ni si guturon. Jadi giliran salah mah tua uma masalah naro. Jadi repot tuh eda mengurus rumah tangga ko. Ay dia minum. Bah. Ay lebe minum bah. Eda ningsi. Olo. Pajono jotu son. Olo. Olo. Jadi kan Eda. Molo hubige cerita mi sarupa do hita da. Alana au kareju memang tohodo mula kareju baik kon mangurus dana do. Malam-malam ikon ajar do dana kon. Dana kon ni dangolu tu bapakna. Ibu tu Eda dolannya babir do dana kon ni bal-bal bapakna. Bah. Pagi-pagi saya ikut dungu deh buta-buta. Musai kan yang songoni masuk nak. Jadi pagi-pagi ko girado iba dungo mempersiapkan bekal nidak dan akon. Songoni dohot bapak ni si burjuon ni. HP dang dope ko dohot di iba mengantar dak dan ako sekolah. Duko ni berangkat musai iba karejo. Di perkarejon si patah. Hari Minggu peolo do iba masuk alani tuntutan di perkarejon ni. Jadi sarupa do hita Eda. Also ni rohami. Huila la do inon Eda. Eda, au pesongoni Eda. Terkadang ngolo mangelopa au bapak ni setogam maraha mar grapefruit. Muse sitogam. Mamesan makanan opo. Muse sitogam manggoreng tolor. Muse inang si matuaku dang tabolo palopa ni boru ringoy ninna. Jadi terkadang berbadai dohami inang si matuaku ay songoni bapak si toga pedang tabonin na holi doho dange dah songoni maparngolu aku. Ama tahe. Hape ropi au tu sombar pungu-pungu. Naim dapolo mo naman apa to ngatu-ngacit. Hape. Holan na mangeluh dohamu sude amang. Ayang gua tiki poso do opung dolimu. Apa pu? Sudah dahulahon nasa tolak ni gogok. Ido asa denggar rumah tangga dah kainang. Bahabeng itu kamu mengalahmu. Asai na sitiru kamu dah kainang. Songoni nakoy nang nababalu habeng tabalu humida nang. Songoni nakko dah kuna marsahit mal masahit muda ina. Lo yun ang mauliate mo po. Martanginya kita tutuhani dah. Asa denggar rumah tanggamu na. Songona udo opung doli songoni do dah. Ima. Ayaw pero bayda songoni do. Iban na napia ko na marminggu pia so habi. Ay holan na pia ipudo man. Buhamin na rohamuna. Kurasa todong pe nga malas biman kunaw da ba. Keleng pe hurasa. Dangulo bi mangurus mo nga palilik ko ate amang.
Ana si ko to ida sinod do ima. Ala do beda. Tung tabudo hilala program ni. Huriaton HKBP Tangerang Kotaon. Ay dapat do si palas roha siya diakoni sosial. Akan na sahib manahon. Tidak po do. Ay marua po tao. Ay buhat so ngoni. Ay kat kita na makatahata ini so. Ang tahi bu amar kana madua lupa. Oh, aw dang ulama dapat asal masehat tahu bah. Ido na perlu ya. Oh ido. Ido nyana lenang. Aw petung bal kasi tutudo arsa ni rohaku. Bireng mada. Kolong ngaro sahiti. Iko mau mengubati diriku sendiri. Jadi si patay na rohaku do ba. Amang Tuhan. Ditangiyaw ko do tangiyak ismo ni do rohaku da bahina. Tumarsakian do rohaku. Oh lepas. Coba Bung kalau saya. Opung. Eda. Gimana lah caranya? Biar bisa memperbaiki hidup, biar lebih baik lagi. Bisakah Pung? Bisakah Eda? Bisa. Inilah hidupku, Opung. Inilah hidupku, Eda. Iya, Pung. Pau pe Eda. Oh kudu mangulau sulau ku. Alay dang adong lapatan na molo ola nao mangulahon. Oh. Ido ate. Todo songon do komieda alana molo au pe pikir do memang dang adong labana na hula nonni hugo do kareju hugo do mengurus rumah tanggaku songon ni nang upar mingguan ale songon nadang merlaba do wilala pernguluan nonni. Oh, sok molo aweda, molo hubege, kamu sudah sada-sada adong do menghasilkan. Molo au dang adong menghasilkan. Alana manuar listi pedang adong. Alana hoti-hoti do disipan-sipan sian belanja yopung. Jadi molo hamu eda adong do hepengmu. Molo eda godang do. Molo au sian pagi do tuborngin. Hola nama ngepel, manyapu, manyuci. Hola ni terus terkadang memimpi mau. Lo manuar listi pedikur. Songoni ma eda pangulwa kui. Ala, ano karodin ni nang situa huson? Inang situa mata sukun. Shalom. Bah, ngaroin sini. Horas hakainang. Horas inang. Bohaka bermula. Boleh hati mari. Ay songon naro situan nami. Oloy pung. Nama jalo LPJ kudo ibadoh nama tua. Daong naneng marnonang gau do hoto. Olo puida. Daong no main naro. Daong. Horas inang sintua. Ala inang hosahire nang situa. Mas berlu beturuan ya teh. Hidup. Boleh ate malay tadaw. Abi hugareja iba ina. Alay uhuni hata. Sona bade tu kamu sudah hubere. Pero iba tu son asa marnonang dulu hotamu. Alay sudah sahera nama de tu sahera na tuki. Hape ngajupa ngari Natal. Ido ate. Ya, adoni mudaku bege doko jojali na ini. Nu ngajupa ngari Natal lopu. Ima ari hatu tubuh ni si paluai ni toditai alai sai made tu kamu hubere hape iko marlas ni roha do iba bayi do to ay songono citua nami boharo pu ay tabatao tababora do ilala basa bora dirasa ho bamatuau ba hape bahopu kusikiki danggira mangol ido na hupikiri dai nangarsa ni rohaku muli mana pahopu kisikiki hamang tahe ibu to hodo pung nagoda ngasian na toropon mengapiat tuho ala gajang umurmu sampai matua ho songonon molo tung moru peparbinegean moru pamerengan taba-taba ning umur na gajang ido alangan yang dipakai ho bamoro dua tong gunana jadi
Dihoy nang na tua-tua, ikos sidok mau lihat doho tutuhani, ala gajang umurmu. Jala ikong gomos martangyang, manangyak ko nakadongan, akapahopu, akatoldong. Idoy ben ilihat tuhani doho umur na gajang, lao martangyang do. Bah, Ido ate situa. Ido. Mau lihat mainang situa. Oleh. Alay to gumaju au. Olo. Neng lau au mar Natal. Oh. Natal lansia sonari. Natal lansia sonari. Ay dia dong ngalupau. Natal harus ada dereng mah. Jigis-jigisnya kay nawon. Natal paro pudo sonari. Bah. Ido. Asa hudok ko tepung dolimu. Asa lahami. Asa berekam bisa Natal li paro buat kota. Na jigis-jigisi jala uli-uli amak teh. Jai perjolo maju awak nang mulak dah. Opung. Isi donganmu mulak opung. Pahop ku si Kiki, mar musik wano di gereja. Nangin-nangin ke buat. Lo, jai rohamu akai nang atian non ate. Bolo ko kamu akar sak munai dah. Idak situa. Saja. Olo. Sutung lupa hodai nang. Hai. Manangnya aku pahupu si Kiki ya sada pok roka. Olo. Udah ko penutupan dita saya tangyak ko dah. Apalagi luar saku. Ngemang teh. Udah ko penutupan dita saya tangyak ko. Mau lihat aja deh nang dah. Lama jauh dah. Lama jauh dah ke nang dah. Hati-hati Bu. Aduh, emang. Aduh, inang situ nami. Mahua di halalah na. Manukum majuawi nang. Olo. Ngatung namar sakti na usahit to ni nang. Bah. Waduh na roham. Malum don. Ay sungon na posadon mahal ko hilala. Baulo. Iban na pia kau turus si podo makan. Balik nunggu na may dahak ko sa inang situ. Olo jitangi aku mau deh nang situ ada. Olo nang olo. Alai ko marpakirimo dohita tetap tutuhani. Ala dang adong sahit na sutar pembalum Tuhani. Oh. Molotung di luas sohat Tuhani pesahiti songgop di pamatangmu. Ranang pekto ni Tuhani ho gabe jamita tuak kadongamu naliling marsahi. Bohado marpos ni roha marpakirimo tutuhani. Idora maksud ni Tuhani. Asa boy ho gabe jamita tuak kana asi. Ido. Jadi kok bengek do. Oh, jadi jalo mah mamalum sah sia Tuhani dai nang da. Lo mau lihat menang situ. Tangnya ko mau nang situ ada. Asa mula jauh nang situ. Ada palang do ubat tu mulai masuk. Ayo, jolo mangan ni nang da sa mga lang ubat da. Nangin ida. Asik nih bah. Mula kau dah ida. Olah nangin inang dah. Aduh, sini mengenuk kilalo. Tidak perlepet. Ya, Ida. Kamu ya lepekmu. Iya, mau lihat tema Ida. Hati-hati ada, cepat sembuh. Bahasa hona tangis suinang. Ahna masa. Inang situ nami. Lo. Dihabaluko ninang nangadong benama parwaho na. Bahasa. Ay sasada aw na may nang di bagas diabu namion. Saya marpikiri maaw. Ay ditangyo Tuhan ilo na yung tangyaku. Kasumuni. Ditangiho Tuhani, do tangi yang isuli akan naporse atu Tuhani. Ditangiho Tuhani, do siri tangi yang namar haporu satu Tuhani. Jala dang luason na sasadaho. Dunganan na doho totong. Toho rin ang situ nami. Disudi panggulmiton dingolung donganan na doho. Leanon na do tuho gogo asal ma marhaporu sakko Tuhani. Pangido gogo sa Tuhani. Jala unang holan na tangis. Mau lihat may nang situ nami. Olo. Mau lihat ma di saluhut na Korea. Saluhut na adong hita di son ina na babalu. Di parohaw na kamang situa inang situa do hape hita di garejaon. Berhita marhita-hita na di pasaha na tu hita talikasi. Dapotan na talikasi doa ka na mabalu di garejaon. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma di hita saluhut na. Inang Sintua. Oh, Inang. Mau tanya saya Inang Sintua. Iya, kenapa Inang? Ada apa? Apa masih ada orang seperti saya ini? Seperti apa rupanya? Jualan, kadang habis, kadang enggak.
Lihatlah, aku juga seperti orang-orang di sini, teman-teman Inang Sintua. Bisa belanja-belanja, bisa healing-healing, seperti besti-besti. Apa bisa Inang Sintua? Kita akan aporsea di Tuhani harus tetap berpengharapan yang inang ya. Tidak boleh putus asa. Ikon totop do hita merpakirimo Tuhani. Berkat yang besar, bukan harta yang banyak. Tapi sonang ni rohai dileho Tuhani. Molo sonang roham mangulahon akasi ulomi ido pasu-pasu na godang. Bahama ina namar sahiti. Sobui mang naha diulahon. Mangape ko ditakar-takar. Ubah na sobui terlabat. Hape molo sonang roha, hipas pamatang, boy ni ulahon manangaha. Sada pasu-pasu na godang doy day nangda. Jadi ikut tetap doi iba marpakirimon na mangudu. Oh begitu Inang Sintua. Kalau begitu semakin dikuatkanlah imanku, selalu berpengharapan sama Tuhan. Terima kasih untuk nasihatnya Inang Sintua. Kiranya semakin diberkati Inang Sintua dalam pelayanannya Inang Sintua. Molo ni ulahon ikut do di pasu-pasu Tuhan. Tugas kita bekerja, tugas Tuhan memberkati. Dan nangda? Mulai ate Inang Sintua. Panuku maju Inang Sintua. Inang. Songon rumah tangga kon. Wah sadang perlu dipertahaton. Neng putus toka. Songon amat aku. Dakya mabegaw makatai. Bahasa. Ay songon na ilapo tua. Aku mo to marhua di lapo. Songon tidak dan aku. Katutung ando lapo tua ki. Dang tardok. Jadi bohado solusina Inang Sintua. Alay ko berek sa penampilanmu. Parhepeng na bola doho. Hapal lo dompet mo. Alay ba sa buhay songon niya te? Urasa, molo hagi tak kainaon, ikon ina si partangiyang dohita. Ikon hita do gebeti yang doa di rumah tangkai. Manangyak kon anak kon, manangyak kon amatta. Nata pay mana lalap di lapo tuak, molo ditangyak kon ina terus boy do dihusor tu hatai rohani akadadana ki doh rohani amai asa boy mula gabe burju. Jadi kototo doh inang mertangyang da jala unang putus asa. Jangan menyerah. Ya inang ya. Inang. Songono do na hudok kon inang. Iya. Iya tung hubege nikin nasehat ninang itu sude akae dari son. Songoni nama tikosna. Ale dang setuju au di dokon inang unang menyerah ninne inang. Ana songono do da benang. Iya bapak ni si burjon ni. Memang burju de bana kerejo. Ale na uhol sohon ninang. Dangolo bana mengurubi perkerejuan di rumah tangga. Ido nau also nina. Molo tunglu jape pamatang memangula si ulamu. Lao menutupi akan nariko dinguluhi. Si patahuhu edehon. Hona loja, hona surat, pos roham di debata. Di kopos doroha di debata nang piluja pamatangi asa di leon hagugu. Jadi ido HP ada. Ido tong. Jadi ikut pangido do hagugu tutuani asa sanggup iba mangulah sudi akana borati. Mulai ate molo butinang sehat-sehat menang jalan lancar ma pelayanan di HKBP Tangerang Kota. Amin, amin. Inang Sintua. Oh ina. Lo manukun daw. Lo ahoro. Molo dijabu dang adongau dihargai. Bapak Situgam molo mangan mamesan grapefruit. Molo Situgam manggoreng tolor. Molo inang si matuaku hola nama repek ma bete-bete terus. Jadi terkadang dang adong harga na au dijabu inang Sintua. Aya dong do nama ngulu on inang Sintua. Ay ngamarsaka inang Sintua. Jadi molo akaparupuan di HKBP Tangerang Kota
aka parupuan na labas maroha. Aka parumain na malo manulut doho mabuat rohani si matua. Itu ato. Jadi unang dibalos hatani si matua molotong dipasingok pe ikon begio doa kana sehat ni si matua. Jala si pata tong inang molo mga lopa ho huhutang yakon na nilopa mi. May sotong. Asa lomoro hani yakon na dijawi mangalang. Uhu edede tangyakon. Asa tabo dia lang na dijawi. Jala unang pahuli tu sinariho dongan dang nang turbinukus ngadapo dongan bolong ngadapo sudi bolong ngalobi atong buku sodo ay mubajir ro bolong akadangi jadi ikunang holit molo hapusan mahodina saotik lehononna dihona godang. Jadi nasaotiki molo binagi di paso-paso tu hatai me gabe marlipak gada. Dai nangda songoni nang sintua mau lihat nang sintua mau lihat mak. Ale hamu akadongan perayaan Natal paingoton hita do tung masai balgado holong ni rohani debata di Portibion sailas marohata manang ahape holso di rohata Yesus natubui mambuanda medo di hita sude beta tabukama manjalo asini rohanai tapasahat mana sahorso ni rohata marhite hite tangiang ai holan di bagasan Yesus Kristus do adong pakirimo nasitong selamat Advent madi hita sude dame nasian Yesus Kristusi mian mah di rohata be amin. Latsmarohata di tuhata di bata, Latsmarohata di tuhata di bata, Latsmarohata di tuhata di bata, haroro ini habohoni, pardinggan basado tuhata di bata, pardinggan basado tuhata di bata. Pardinggan basado tuhata di bata, pardinggan basa manang hitao. Lau manamu jamita merede mahita siap buku ede nomor 50 onom ayat sada. Martangi yang mahita di homa tutu hasangapon hamuliaon jala tama sobaon nami Tuhan di bagasan bodarion di Natal di seksi paropua di obason nung ngagodang nang aka ayat na hupajojor hami
Mambege aka pujian, jala patu begehon aka naboi pasadahon, dohot mapargugoy kami. Neng rahutan nami saluhut na marhiti hatam na badia di bagasan o bason. Makuling maho Tuhan, ay nungarade hami manangi hotya. Marhiti Jesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Selamat Natal madihitak kainang. Selamat Natal manang dia ka amanami. Ianakon nami na poso bulung, remaja, doho sikola minggu, na marlas ni roha di bagasan ombason. Molo tapay hutihu naking Natal taon, mas umahita mulai jam 4. Saha tunuaeng jam 8 hurak 10. Memang mulai siyan dirancang penatalon, saha tu bagasan ombason, perkiraan ni panitia pe molosai ibadah saha tu jam 8 ngai mana ininna. Alanyaha ala sudedo naing dohot berperan di pesta Natali. Sudedo naing dohot manang patuduhon, manang patubegehon las nirohan. Jalahu bereng, nampe adong akan namoru, disangahon akan namar foto, tetapi tetap kita masih betah, dinalau paujukon Natal tadi ombason. Alanita jakon mabarita nauli nagabe tema ni Natal dihita di ombason. Jalan Natal di tonga-tonga ni Huriata na disurat di Lukas 2 ayat 15. Songonon mahatana, jadi dinalauya kasuru-suruani sian nasida do Pak Gijang masih padohan maka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem, taida mana masaon nabi nabotohon ni Tuhani tuhita. Di sido sahat ni turpukta. Beta mahita tu Bethlehem. Ido tema ni Natal ta. Natal ni PGI dohot KWI di bagasan tahun 2020 opaton. Hamu kainang secara khusus namar Natal di bagasan ombason. Ajakan doon. Beta tu Bethlehem. Akahalak naman ihon ajakan pasti do adong di rohana ahadon ang berengok kudisi ahanaing jumpangak kudisi ay do kan apalagi molo ajakan lau tu parpunguan yang kahalak Kristen lau tu parpunguan ina ate lau nang tua kapunguan na di patubegehon hata di debata. Naik dong moladong makarahok kita, beta tutu, ahana masa disi, ahana dapoton disi. Songon na pinatupan niya kaparmahanon, na didapoton na kasuru-suruan nate. Beta hita tu Bethlehem. Kita mau lihat, apakah yang dikatakan oleh malaikat itu sesuai seperti yang diberitakan kepada kita. Tohodo do naik, barita lasniroha, barita haluaon, jala barita nanaing dapotan ni sude aka namar lasniroha. Alani yang mau akan tamu akan bungu di bagasan ombason, mol didok beta mahita. Hari ini firman Tuhan mengajak kita, mengarahok kita beta matu Bethlehem. Dang tu Bethlehem na adong di tonga-tonga di Portibiobe. Molo diajak kita saunari tu Bethlehem na adong di Timur Tengah. Dan binoto bisa diongkos niya te. Paling-paling biga maka amanang pinanang pidohot kita di sonok kialau tu si. Nau mamereng songon di sa sitong na Bethlehemi. Aleng tu di basok beta hita tu Bethlehem na mangarahok kita molo Bethlehem adalah rumah roti. Molo sian aka artina. Nah mengajak kita tua keinginan yang bisa untuk membuat kenyang, yang bisa menyenangkan, yang bisa mendatangkan harapan, dan yang bisa merubah yang baik di dalam kehidupan kita menjadi lebih baik.
Moldok betang tu Betlehem mameneng Jesus naung sorangi. Naung dibari tahoni. Berarti nasa naolo manjalo manang mambuan manang mangulahon ajakani. Berarti taruni do ibana di moledokon kining ahaduate kenyang, bukan hanya kenyang secara makanan. Alai didok disi taruli bosur dohita diaka berita nauli nama baik kita margogo. Aido, amolo gae hita ro berita nauli mapargogon angka paropuan tarlumobi. Di sini do lobi sian si panganon natarida mana yang terhitung secara fisik. Idong mana saroma dapoton Yesus ikon mendapatkan rasa puas. Bahkan Yesus mandok romahamu akan nagale akan namawas male dohot akan namarsa toktong do lehonoku las niroh. Dungi musti nang sarot tu Betlehem, nang sarno mandapoton Yesus, berengon na do disi hal yang luar biasa. Mandapoton Yesus naung sorangi, taruli do nang diaka hagogoon mardapot-dapot. Aido. Jadi molo bere kami sia joloon, akahita kaparopuanon, ati hamu akai nang uli-uli hita sude. Song nedong panita resok nak kining nungadong tu salon jamonom bahkan adong nak kiningan pagi-pagi buta asal maboy marsalon. Hai kang supaya apa? Asal lihita. Adong dong semang dokon guarna menang peristiwa sekali setahun. Jadi ikon ulima iba jala ikon beda sian na asin. Alita foto dong. Secantik-cantiknya seorang perempuan, seorang wanita, mologodang do arsak di rohana, mologodang do kepikiran na manorati rohana, sebagak-bagak na pemekap ni tongdoi tabereng, jala tergambar, dangadong nang akka las ni roha. Ido, isinaki namar liturgia te, ayang goru paninna, sisatokin doi kan, sebentar. Tetapi istri yang takut kepada Tuhan dipuji-puji dan benar-benar pembawa berkat. Jadi melalui kita sonari sude ulima muse nang sian akka parmolota siganupar. Molotung pegodang songonak kiring prakmen tampil honi aka arsak aka si pikiran naido. Itu bisa membuat kita patah semangat. Dungi muse wajah ini nang pedang songoni dope umurna dunga songon wajah na adua teh sangat menderita dohot aka napatuduhon arsak ni rohan. Aleme kita akan amarlas ni rohan di bagasa Tuhan akan Roma dapoton Kristusi akan mengulu di bagasan Tuhani. Nang pedandanan ni biasa-biasa saja, tapi akan tetap terlihat cantik dan menarik bagi orang lain. Alani dohamu akaina, molotadok penuang diajak kita borha tu Betlehem, rohaida muse naik tarakul, marlas roha, jala makangoluhon parbue ni natalta bodarion. Sotung holan akasi pajojorota, holan aka edeta, holan aka makan dan nanang tanikmati, nagabe tinggal di hita. Alai mula kita sama Natal di tahun 2024. Numa denggan seksi perempuan di bagasan nasa tahunon. Alelam denggam madian tujuloan nyarion. Semua week dari week 1 sampai 37. Tahun depan akan tambah 1 week. Week 38. Berlomba-lomba melakukan yang baik karena sudah bertemu dengan Kristus yang sudah lahir dan kembali membawa sukacita. Las marohata, borhat mahita tu Betlehem, tabereng mana masai, jala tapabua masongon tema ni Natal ta
Debata di bagasan Obason subtema Imanedokna marhite pesta Natal seksi paropuanon sudia ka paropuan barlas ni roha gabe si tindangi ni Jesus naung tubuh diganub aka ingananna tuhatama mamasu-masu hita. Amen. Martangiang hita. Moliate Tuhan dihatam nang mamakulingi hami di pesta Natal nami di bagasan Obason. Taruli do hami godang di akka nauli na dengga. Na pinatupan ni akka borung ima akka paropuan di ganup. Kuriam HKBP Tangerang Kotaon. Mamukas yan wiksada sa tuwik 37. Jakon me Tuhan gabe pelean na hucus di adopan mi. Molo lao behami borat mandapot tong hangoluan nami. Jesus naung tubui. Taruli mahami. Ya kalas ni roha. Ya kapasu-pasu. Jala membaik kami. Sai toktong marpakirimon. Manangaha penamasa di ngulu nami. Dang gabe jol manaliling behami. Alay muba gabe akka paropuan. Na toktong mangulu di bagasan biar mida Jehovah. Jalo mapelean nami, ima di bagasan pesta Natal nami modarion. Marhite Jesus Kristus naung tubui, martangiak kami Tuhan. Amen. Hurian itu hatta, marindi mahita, huhuk mata papungu pelea, 2 kantong, ima tuhuria, dohot tu keperluan Natal HKBP Tangerang Kota. Parende mahita.
Dehon ayat sada, jong mahita, talukna. Tatangyakkon mapeleata tuadopan di debata martang yang mahit. Ale debata amanami na di banua gijang. Kodo haroroan di saluhut lehon-lehon na ding gandohon na saulibasa na mauliut. Pasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tu. Tajalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Taparhasyak kami pilihanon. Patimpohon harajom muritonga-tonga ni hudam dohot di don. Uhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam tanda hami godang ni silehon. Kon mitu hami. Asalam gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangido tangyang hato patay. Ale ama nami na asin nirohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong nirohan de bata ama dohot parsauran iton di perbadia ma namandongani kita salu. Oras madihita sa luhutna. Selamat Natal. Masih jalangan mahita, tu siamun tu hambirang, nadi jolo dohot nadi budita. Shalom. Horas madita saluta. Mando muliate malta tutuhata pandengan masai Allah ngadenggan mardalan ibadah
Ima perayaan Natal seksi Ina HKBP Tangerang Kota. Moliate ma upasatami tu pemusik semuanya. Moliate da inang dot song leader. Dohot akapungua-punguan na huota kami. Nah hina suton ni seksi Ina HKBP Tangerang Kota. Adorakso manortor week apa week 24 inang ya. Nga persiapan nate week 24 Bui Mara persiapan nang konsumsi. Nga malera ate amanginang ate. Ya, alay ko setia duhitate. Ala adong doan door prize na pinatupani panitia. Jala hadiah na pe mace dengar-dengar mace bagak-bagak. Naking ngahubereng adong tas, adong songket nina, adong muse sarung bantal. Ya, alay itu tuh ikon na setia do sampai akhirat ya sadapotan ate. Jadi sambil mangarade ma konsumsi, adong naik pasato ku sada upasa. Bolodo doko kamu cakep dah. Cakep nih mohamu. Nga 2 tahun ku bilon. 2 tahun 2 bulan. Bolodo cakep nih mohamu dah. Ulang mesti ate. Iya. Mardalani tu kota Roma. Cakep. Unang lupa hamu maradi di lupa nak ingam makan. Hamu pe. Ulang dong. Dijo ulang dah. Ngawabil nian. Ulang museda. Mardalani tu kota Roma. Cakep. Unang lupa hamu maradi di Giardino degli Aranci. Ya dua musia ni. Sarupa. Au beda kaya te. Ulang mamuse Mardalani tu kota Roma. Cakep. Unang lupa maradi tu Giardino degli Aranci. Cakep. Maca yuli-uli sudah ina HKBP Tangerang Kota. Cakep. Ala bernuansa pahean burgendi. Cakep nih mama tok tepuk tangan ke kamu tong. Sadana ida. Sadana inangan nita ke samping inangan nita. Ala dong warni inangan nita di son. Cakep nih mamu seda. Kamu saya nengok. Bagaimana? Di Jakarta do Mangga 2. Jono mai itu kota tua. Cakep. Las doro aku sabor nginon membuat acara. Ala didongani inangan nita. Bere kamu iko bingung inangan nita mengalusi dan iboto. Ala ngai do imana dak boto marapasa ho mangai ne mana ya tahu kan? Itu. Alai kata-kata dia ngasiap konsumsi. Itu. Iya. Alai sapil dang do beda, ando do beda nang. Alanga mangarade week 24 neng manortor nasida ate. Jadi Bui Marah hulia kami tikitu sudah siap week 24. Tortor sian week 24. Jolo manor nang jolo. Ayo. Boima sambil dibagi Nina kotak nasi.
Songon napa gogo hamu musik nih. Terbigi. Hah? Dikurangi do? Oh diulangi. Diulangi musikna inang amang. Iya. Bagian konsumsi sambil membagi nasi. Hurang gogo musikna ya mang. Gebedang di bagian nasi dah. Oke. Di pagogo musikna ya mang, hurang dobe, hurang. Makan apa ini? Oh, menambah kali ya. Endehon amin haleluya. Endehon amin. Endehon amin. Itu apa ya? Ngocok nomornya pakai digital ya? Ngocok ya? Endehon amin haleluya.
Berikan tepuk tangan untuk week 2 4. Iya, lupa dah, luar biasa ya. Seragam sama, selalu di tengah kesibukan masih ada waktu untuk latihan ya. Terima kasih Mulia Tedena untuk persembahannya. Nggak ada apa sudah konsumsi? Inang, bagian konsumsi sudah? Kasong na gali-gali ubereng na barisan paling depan. Nunggu be? Kuliah kami mati kitu inang pendeta Sihol, lau mabaen mabuan tangiang mangan. Inang pendeta. Iya. Kamang kainang. Kita lanjut dulu dapat semua atau bagaimana Inang? Iya, berarti kita hentikan dulu distribusinya Inang ya. Iya. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa kami yang kami sembah dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, yang kelahirannya kami rayakan pada saat ini di tengah-tengah persekutuan yang dilakukan di bawah kepanitiaan seksi perempuan HKBP Tangerang Kota. Ya Tuhan, kiranya Engkau berkenan terhadap puji-pujian, berkenan terhadap setiap hal yang boleh kami lakukan pada saat ini Tuhan, biar itu menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Bapa di dalam kerajaan surga tersedia makanan dan minuman bagi kami semua Tuhan. Atas kemurahan-Mu melalui kepanitiaan seksi perempuan. Biarlah melalui makanan minuman yang disediakan bagi kami menjadi kesehatan, kekuatan bagi tubuh kami, terutama untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Tuhan yang baik, kiranya Engkau yang semakin memberkati setiap ina di HKBP Tangerang Kota ini Tuhan. Biarlah melalui kehadiran ina di tengah-tengah gereja-Mu, di tengah-tengah rumah tangga mereka masing-masing, nama Tuhan dipermuliakan. Ampuni segala dosa dan pelanggaran kami ya Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sambut berkat-Mu dengan penuh ungkapan syukur. Amin. Amin. Jadi si Titimas, si Gopa, golang-golang pangarahutna. Otik sosadia, natupa sai godang ma pinasuna. Selamat menikmati ma manginang. Jadi sebelum tu sesi door prize sambil menikmati ya. Ati boha adong nanaing ma nyumbangkon lagu. Boy. Alay tahi par musik lagi manga do bete. Iya ya. Ati boha pakai playlist na udo kan. Jadi pola nasida mar musik. Door prize mah langsung. Ido mangat dope petugas. Jadi au mamonder-monder di son. MC Marende. Sebenarnya memang suaraku bebagado alai lagi mar video. Oh ada video ya. Oh ya. Oh ada KP video sambil menikmati ya. Oke.
Atas nama pengurus seksi Paropuan HKBP Tangerang Kota dan atas nama Panitia Natal Perempuan HKBP Tangerang Kota mengucapkan Selamat Hari Natal 2024 kepada seluruh jemaat HKBP Tangerang Kota. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Puan Ina Kamis mengucapkan Selamat Hari Natal 2024 untuk seksi perempuan HKBP Tangerang Kota. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Puan Ina Hana HKBP Tangerang Kota mengucapkan Selamat Hari Natal 2024 buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Kami Puan Ina Maria HKBP Tangerang Kota mengucapkan Selamat Hari Natal 2024. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Kami dari Puan Ina Deborah mengucapkan melalui perayaan Natal Seksi Perempuan HKBP Tangerang Kota, kita semua semakin semangat lagi dalam melayani dan semakin baik. Tuhan Yesus memberkati. Ya, gendang gendut tali kecapi, kenyang perut senanglah hati. Itu kan? Oh ya, kayaknya udah banyak yang respect bisa sambil berjalan. Ngason nago di samping kanan kiri. Asa nyaman ka amang do inang na tua-tua. Ya, asa masuk kita tuh sesi door prize na perjolo. Kocok nomor deh, inang? Ya,
Di Etiopian nomor nate. Au pe hubuk debah. Ay na pe panitia tong do dapot. Ay hutuhor do nakingan ikan. Jadi nakin di dokon inang Jenny takut berpantun ate. Asa hubalos di mana? Sini. Sahira baru di karang pe rasa ya. Au ngedutan na salpui. Masa Bu Guru gak bisa pantun ya? Oh iya, teh maju. Pantun udah 20 tahun yang lalu. Oh iya, atok ku bege maju mah. Ya. Ikan hiu pakai pita. Ikan hiu pakai pita. Cakep. Kalau di SD kita kan lucu-lucu berarti kan? Iya. Ulang lagi ya. Ulang ah. Ikan hiu pakai pita. Cakep. Dohot tamotong. Dohot tamotong. Oh lagi makan. Oh lagi makan ya. Ulang lagi. Lagi mengunyah dope wereng. Oh teman kok cakep ah. Ya ulang lagi ya. Ikan hiu pakai pita. Cakep. Ada sukacita di Natal kita. Cakep. Holani do. Ada sukacita. Ada dong. Holani do. Ataro pak baris, anggon dua baris roti dia. Ataro patatong, songon nawa enaking. Kan mau dapat door prize kan? Iya, oke lah. Oke. Ada ben, adong donian gudang do pantukunian. Gudang do. Ataro do nomu habang mabaroba do kejetong. PT selesai mangan nasida, habang mabaroba, songgop tuhau torop. Debata mana mertua, sudah mai tadi parorot. Ini yang nggak biasa nih ani, tang nau karang Ada belum sih? Hah? Nama niru doh? Dang be, nama niru di. Ido, naking anggo naking asli do cipakui. Dang mungkin, dang adongi di YouTube, pedang adongi. Ido, yakin. Aboy mulai tak? Ido. Door prize Nggak siap-siap bebah. Akan ada gijang ngabawa ngatar paima di pengocokan door prize. Nggak bu ibe? Pige telepon nakin aku pamu bo. Hah? Kupanmu pige telepon nakin. Ima ngaroben nih. Memang. Jolo itu Joko pamu pige nak. Ada kok 100? 100 ado. 100 kupon. 100 kupon. Betul nama menjual naking dotongi. Adong do 100 kupon inang. Lebih ya, lebih. Cuma naki kubereng baga-baga do hadiah naibah luar biasa. Ada songket panitia. Ada songket loh. Ada songket, terus tas bagus. Iya. Ada apa lagi? Sarung bantal sofa. Adong do penasing nih nama cegudang. Oke. Banyak hiburannya ya? Iya, banyak hiburannya. Oke. Ngabu ibe? Oke, kita mulai pengocokan nomor. Siap-siap dengan nomor di tangan masing-masing ya. Ya, mari bolo godang naking dituhor semakin banyak peluang untuk dapat. Ay nakinga panitia bereng di Jolo turinang 5.000. Unak pula 5.000. Boys. Bilang stop. Oh nunga. Oke. Sada 2. Stop. Oke, 831. Bah, ay gudang do HP nomor HP sampai 800 sate. Ada apa? Adong do? Oh, ada di belakang. Memang inak si tua buru tu orang terus do dapotan non. Harusnya tadi nggak usah dikasih. Ido, oh lan ada dapotan di mana? Nggak usah beli tadi nang ini. Bagus, tapi nggak apa-apa. 831. Saya merlaba doakan ringgas dapat. 831 langsung dapat ya. Dan diulang-ulang. Sahalima kocok 3 inang panitia. 10. Oke. Kocokan pertama untuk 10 hadiah. Oke, kita kocok lagi. 1, 2, 3. Stop. Oh. Anak kecil. Nomor kecil 163. Cari nomor masing-masing. Inang Ira. Oh iya. Oke. Inang Ira, Wedi. Ira. Cuma do salah di bereng-bereng do be. Kayaknya Ira nggak yakin dapat ini. 136 bukan 163 nang. Oh nomornya ada 30 biji nomornya. Peluang untuk menang pasti.
Ya, 30 biji nak? 163 ya. Waduh. 163. Oke, hadiah ketiga untuk 10 pemenang pertama. Kocok lagi terus agak lama nih Nana King. Adong nama kusi putu hami. Asa dapok na angka tinggi nina. Stop. Oh pas udah angka tinggi. 1605. Anak audo. 1605. 1605. 1605 2. 1605 3. Batal. Itu kan? Kita kocok lagi. Kocok lagi. Stop. Oke. 1904. Oh, bola angka tinggi dah ngadong. 1904. 1904. 1904 2. 1904 3. Batal. Kocok lagi. Terus. Stop. Ya. Kembali. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 2. 1, 3, 4. 3. Batal. Kocok lagi. Bah. Wadi, mau naliling putar deh. Putar lagi. Stop. 2. Halo. Kemana dia? 2. Masuk. Berapa tuh angkanya? Saya nggak kelihatan. 2091. 2091. 2091. 1. 2091. 2. 2091. 3. Batal. Ya, kita kocok lagi. Bah, sama mola teh, itu nomor 3 teh. Terus biar lebih lama dulu. Terus. 4, 2, 3. 4, 2, 3. 4, 2, 3. Iya. Bah, terdapat teh. Paling depan. Oke, Nang, membentuk barisan. Hadiah keempat untuk 10 pemenang di sesi pertama. Oh, stop. 883. 883. 883. 1. 883. 2. Oh, ada. Oh, iya, Ternyata ada hula-hulaku. Benar apa enggak? Coba. 883. Iya, nomornya ke siapa tadi di Nang? Sah. 4 orang. Kocok lagi. Hadiah kelima untuk 10 pemenang dalam sesi pertama. Oh. Stop. 407. Ada? Ada dong? 407. 407. 2. 407. 3. Jadi bolo halak aka ama di luar donasi dah hadiah ni aka untuk emak-emak ini dia nang pola antusias nasi dah teh. Iya. Songke dok narohana. Mana ide operator kocok lagi, kita kocok lagi. Terus biar lebih lama. Stop. 8
dengar bukannya angka besar ya. Tetap angka kecil. 819 ada? Lirik nomor siapa tahu? Terima kasih Nang. Adong duh. Dari Bah, iya ya, anak gadis ya. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, hadiah ke-6 untuk 10 pemenang sesi pertama. Kocok lagi terus. Stop. Ya. 2.989. 2989. Adakah? Sepertinya tidak ada. 29891. 2989 2989 3 batal. Kocok lagi. Stop. Angka 1000. 1518. 1518. Adakah? Songon nah ini ngati. Nah dia dulu yang naking itu war anon kupon non. Kocok lagi. Stop. 2509. 2509. Ode pe ulala na pengocokan door prize liliki dapat pemenang nak. Oke, kocok lagi. Bah. Stop. 2109. 2109. Adakah? 2109. Kocok lagi. Stop. Bah, angka besar sudah deh. 2 lagi. 2786. Ada? 2786. Bah, songon namol deh bah. Kocok lagi. Buta kudu orang namangani. Ido. Kamu bergerak. Namo dodona yang nerak me. Stop. 1855. 3 Ibu. 1355. Ada ya? Wah, edaku ini baru semua rangkir. Oke. Benar nggak ya? Ya. Coba dilihat dulu. Baru ke-6 ya? 2464. Hadiah lagi untuk 10 pemenang sesi pertama. Kocok lagi terus. Stop. Ya. 1931. 1931. 1931. Ada di atas semua tapakur mulai. Di bawah semua terpana. Enggak ada kayaknya. Kocok lagi. Stop. Bah. Nah, tiba-tiba sudah teh. 1251. Ada ya? Di atas ada. 1251. 1. 1. 1251. 2. 1251. 3 batal. Kocok lagi. Bah, songon naliling do. Nasa 10 bah. Angka kecil. Oke. 957. 957. Adakah? Cari-cari namanya. Ada? Basong namolat eh. Adong do?
Tidak ada. Oh tidak ada, kocok lagi. Tak boleh saya ada 2 tuh lebih, kocok mau bisa. Kocok lagi. Kocok lagi bang. Nomornya. Bang Ahmad cek B kan? Ahmad cek B. 5. Udah ngambek angkat. Ido, ai digitali petong nomor dadi, boy nomor dadi. Oh, stop. Ya, 683 683. Adakah lirik nomor Anda? Karena nomorku cuma 1 jadi gampang untuk dihafal. Ada ya? Oh, Inang Pendeta ya? Hah? Oh, ngeprank ternyata. Ah, Inang Pendeta bisa-bisanya ngeprank kita. 683 tidak ada. Kocok lagi. Stop. Oh, angka kecil. Angka kecil. 42. 42. Adakah? Tidak ada juga. Weh, tahe. Name di acak dang dapot. Kenapa nggak nomor aja yang keluar ya? Iya. Oke, Inang Anita dulu yang ini, yang memandu dulu. Kita kocok lagi. Stop. Ya, angka kecil juga. 54 ya. 541. Pahalusu suara ni Inang Anita on, ikosong suara kudu gugu. 541. Ada? Danga dong. Atau pato dah, tak kocok dah. Batal, kocok lagi. Amang lama juga. Stop. Yeay. 360. 360. Ada? Bu, bereng jual nomor minta. Dah, opat. Kalau lesah ada do. Dang bola susah. Iya. Oh, ada cantik. Ada Nang? Tidak ada ya. 360 ya. Oke. 1 2 3 4 5 6 7. Ada 7. 3 lagi. Untuk sesi pertama 10 pemenang. Oke, kocok lagi ya. Stop. 904. 904. Ada ya? Oh, bagian penari dari week 24. Dari teriakannya udah ketahuan kalau itu week 24. Sini Nang. Ayo cepat. Sini Nang, ayo. Oke. Next, langsung. Jangan buang-buang waktu lagi. Udah berapa nih? 2, 4, 6, 7. Ayo Nang. Kocok lagi. Stop. 462. 462. 462. Adakah? Adakah? Tidak ada? Kocok lagi. Atau patok nama ah. Stop. 2, 7, 4, 4. 2, 4, 6, 8. 2, 7. Oh. Inang cantik jelita. Segeralah mendekat. Ya, lanjut. Kocok lagi. Sini Nang, ayo. Lanjut, kocok lagi. 1 lagi untuk sesi pertama, 10 pemenang. Iya. Stop. Wah, 6, 2, 7. 6, 2, 7. Adakah? Ada? Atau patok dah? Ya, kocok lagi. Kocok lagi. Inang Pendeta dang sahinang nomor nama mendekati dah. Misalnya onom tolu 2, inang onom tolu dang dapet. Stop. Halusnya suara nih yang ngani koraro manggora saso. 2192. Oh, dang dong se. 2192. Atau patok udah. Kocok lagi, lanjut. Amang tahe. Sedene makan? Sedene. Stop. Oh, 1,555. 1,555. Tong dong. Yang ada? Ada tidak? Atau nama dah? Kocok lagi. Kocok lagi. Bah taheba. Stop.
2771. Ada ya? Oh. 2771. Iya dong. Wih, salah mereng dong apa ini tidak? Angkanya Tangan dong ate. Kocok lagi. 2771 di mereng nasida 2777. Stop. 535. 535. 535. Wih tahe. Ngahudukan na udah bah. Macemol dapok pemenangon ake. Kamu jawab ke? 535 kocok lagi. Lanjut. Gugu dokon. Stop nimu. Stop. 2984. 2984. Tidak ada yang bergerak? Ya Allah. Tidak ada? Lanjut. Kocok lagi. Mang teh. Stop. 538. Ada? Di atas ada tidak? Tidak ada. Lanjut. Ya. Stop. Iya, angkanya berapa ya? 306. 306. 306. Ada di luar? 3. Tidak bisa toleransi, Nang. 306. Tidak ada? Lanjut. Iya. Stop. Angka berapa itu? 2581. 2. Oh, ada. Iya. Nang, cepat, Nang. Udah Tes. ya. Tes kopi, tes kopi. Iya betul. Oh ngapas be teh? Ngapas be? 2. Ngangol-ngolan inak si tua homian. Naliling ngojong-jongin na. 2, 4, 6, 10 pas. Oke. Oke. Yang memberi hadiah kepada 10 pemenang kami berikan waktu kepada Inang. Inang siapa di sini? Inang saya duduk di sana. Ngelihat. Inang Sondang ya. Silakan Nang. Ya, Inang Priska Boru Hasibuan. Inang Priska Boru Hasibuan, ada? Oke, digantikan oleh Inang Rika Boru Sinaga. Inang ketua bagi Nang mengalian hadiah. Iya. Oh, ada. Udahlah, udah naik Inang. Temen Nang. Anda mamum saya ya? Gak apa-apa. Wah, hadiah banyak banget ini. Berapa puluh hadiah ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. Wow, 20 biji, 20 hadiah ya. Oke. Horas mamake ini Minang. Horas mamake. Nah, kayaknya apa itu ya? Kayaknya songket ya. Dilarang unboxing di sini, di rumah aja. Inang Bibel penasaran, boleh non salah membuka dah? Oke, setelah door prize
sesi pertama, siap-siap vokal grup panitia Natal. Oh, imainang bibel, nggak dipatu di benang. Keren. Wow! Wow! Iya, koras mama kedainang. Oke, tetap semangat supaya adik mudah-mudahan tahun depan saya dapat tadi ya teh. Neng di bawah teh. Oke. Pasang gaya. Oke. Selamat untuk para pemenang. Mantap tasnya. Iya, mantap, Bah. Tali kasih. Oh iya. Lanjut matu pemberian tali kasih. Dibacakan Inang Anita aja. Tadi siapa yang tadi nama-namanya Nang? Nama-nama yang menerima tali kasih. Ya, kami panggilkan dengan hormat untuk Amang Pendeta Sabar Mendulang beserta Inang, Amang Pendeta M. Purba beserta Inang, Amang Pendeta Sardono Siburian beserta Inang, Inang Pendeta Sihol Simamora beserta Amang, Inang Bibelfro Bertauli Hutauruk, Amang Pendeta Silitonga Amang Pendeta Aha Silitonga beserta Inang, dan Inang Nyonya Pendeta Tambunan Boru Silaban. Oh iya, untuk Inang Nyonya Pendeta Tambunan di tempat duduk saja. Oke. Ya. Ayo Inang. Kami ulang sekali lagi, mohon berkenan naik ke panggung. Amang Pendeta Sabar Manulang beserta Inang, Amang Pendeta Maridu Purba beserta Inang, Amang Pendeta Sardono Siburian beserta Inang, Inang Pendeta Marito Sihol Marito Simamora beserta Amang. Inang Bibelfro Bertauri. Nanti ada hadiah untuk. Dan Amang Pendeta Aha Silitonga beserta Inang untuk Inang Nyonya Pendeta Tambunan. Iya. Jangan pulang dulu kita ya Inang. Masih ada door prize songket dan tas. Luar biasa ya, Amang Pendeta Emeritus Aha Silitonga beserta Inang. Masih
Tuhan beri kesempatan untuk bersama-sama dengan kita malam hari ini merayakan perayaan Natal Seksi INA HKBP Tangerang Kota. Bisa dirapatkan ya. Sambar foto bersama mah agak dirapatin dikit. Inang. Di bangku ya. Iya makanya di bangku aja. Di bangku aja nang nggak apa-apa. Iya. Mau diambil foto? Boleh agak merapat sedikit biar bisa semua diambil. Oke. Oke. Semua dalam sukacita. Udah, ini door prize ya Nang ya? Habis ini door prize. Masih ada tali. Oh ya. Oke. Kami akan panggilkan lagi pemberian tali kasih kepada pengurus seksi INA yang kami panggil supaya maju ke depan, yaitu Inang Rindang Boru Panjaitan. Oke Nang. Napaduahon Hotma Boru Sinaga. Napatuluhon Hotdo Boru Sinaga. Guru Kor Inang Bibel Pro Boru Sinurat. Mana? Inang Hotdo. Oh iya. Inang Bibel Pro Boru Sinurat. Ayo Bu. Guru Kor Ina Maria Inang Betty Boru Siboya. Pulang. Wakilkan aja. Diwakilkan? Boleh diwakilkan Inang? Sekretaris.
sudah lelah ya. Iya. Mau dikocok sekarang atau setelah dibagikan dulu nih? Sambil berjalan ya. Sambil dibagi, sambil kocok. Oke. Mana si abang di belakang? Iya, sudah nongol. Siap. Dikocok. Stop. Angka berapa, Bu? 2, 8, 4, 3. 2, 8, 4, 3. 1, 2, 3. Batal. Kocok lagi. Ya, stop. Angka 1569. 1569. 1. Itu rata-rata 2. 1. 2. Oh, ada. Ayo Nang. Ini berapa menang ini? Ya, dikocok. Lanjut. Ayo. Terus. Ini. Stop. Iya. 1, 2, 6. 1, 2, 6. 1, 2, Atau 3. Batal. Lanjut. Iya, stop. 2270. Saya berapa ya? 2270. 1, 2. Ada? 2,5. 3. Batal. Lanjut. Stop. 2083. 2083. Ada? Ada di atas? Ada di luar? Ada? Lanjut. Stop. 2918. 2918. 1, 2, 3. Lanjut. Terus biar dapat angka 3000. Stop. 2832. 2832. 1. Stop, kocok lagi. Batal. Stop. 2, 1, 1. Ada? Oh, ada. Ayo Nang. 211. Ada? Ya. Oke, sambil menunggu lanjut. itu turun. Lanjut lagi. Stop. 2, 5, 7, 6. 2, 5, 7, 6. Yang tadi ada nggak? Mana orangnya? Hah? Yang tadi? Ini tadi ada 2 di atas inang itu. Ini nomornya. 2, 5, 7 ada. Lanjut lagi. Stop. 2, 5, 3, 4. Oh, oke Nang. Inang berubah remping ya? Oh bukan. 2, 5, 3. Oh, 211. Iya 211 ya betul. 2, 5, 3, 4. Ayo Ada? Iya sambil menuju ke depan. Lanjut lagi. Stop. Atau patok mak. 490. Oh, Inang berubah beras. Sini Nang. Ada. Lanjut. Mobil 15 31 C3K mohon digeser. Dipindah. Stop. 1, 5, 3, 6. 1, 5, 3, 6. Ada? 1, 5, 3, 6. Tidak ada? Lanjut. Lanjut. Stop.
Tidak, stop. Kocok lagi. Lanjut. Stop. 1178. 1178. Ada. Sini nang. 1178. 2. Oke. Tidak ada, lanjut. Kocok lagi. Ada tadi itu nang 1178. Ini 615. Sini. 2468. Dua lagi. 615. Tidak ada. Lanjut. Start. 2570. 2570. 2570. Lanjut. Stop. 694. 694. Ada. 694. Ada. Lanjut. Tidak ada. Lanjut. Start. 2122. 2122. Ada? Oh. Ada. Oke. Satu lagi. 2468. Untuk 10. Satu lagi sini nah. Ini sepertinya nomor saya yang keluar ini. Kayaknya nomor pula. Ya, lanjut. Ini agak lama, Bu. Stop. Tapa atok mak 1507. 1507. 1507. Lanjut. Stop. 1 2 50. 50. 1 2. Oh, sini nanti. Ada? Oke. Pas ya 10. 10. Pemenang kedua. Loh. Ada? Dau. Kita ada perang. Ama. Dau ngaruh. Ngaruh. Toh kan? Lanjut. 1250 kan? Iya, benar. Benar. Sini. Oke. Sudah 10 pemenang untuk sesi kedua sudah. Sudah cukup. Oke. Untuk memberikan hadiah kepada 10 pemenang sesi kedua, kami berikan waktu kepada Inang Bibelro. Bertauri. Baru tauru. Inang Pendeta Sihol Boru Simamora yang menyerahkan hadiah. Inang Pendeta Siburian Boru Simamora. Inang Nurubita Papahan. Inang Pendeta Purba Boru
Ketua Dewan Koinia Amang Sintua Hot Simamora kami undang untuk maju ke depan. Amang Ketua Dewan Koinia. Membawa sampah dari kursi masing-masing. Mohon untuk tidak meninggalkan sampah di kursi masing-masing. Mari kita jaga kebersihan gereja kita. Iya. Ya, sampah di kursi masing-masing banyak sekali. Informasi untuk para koordinator. Semua panitia. Semua Panitia untuk koordinator. Iya. Koordinator. Koordinator panitia Natal 2024 tidak pulang dulu karena akan ada delegasi ya. Iya. Karena akan ada rapat. Rapat. Jadi Mulyati Melida Dodaina alang selesai bicara rate. Nunggu ngabe? Ya. Ada dong. Saya sampaikan. Terima kasih kami ucapkan untuk semua kita perempuan. Saya punya pantun di Nanganita. Saya punya pantun. Ya. Bagi muda, dong mengucapkan bagi hamu. Iya. Beli donat di toko roti. Saya membelinya sama Ibu Lika. Mana Ibu Lika? Ibu Lika nggak dengar. Ibu Lika dengar aku pantunnya. Saya beli dengan Ibu Lika. Cukup di sini acara kita. Iya. Semoga Tuhan memberkati kita. Amin. Amin. Tadi pantunnya sama Ibu Lika, tapi nggak dengar. Oke, nggak apa-apa ya. Mari kita berfoto. Mari kita berfoto. Enak. Oke. Berfotolah kita dulu. Berfoto. Apa? Selamat malam Pinang. Dengan berakhirnya penyerahan